Mientras ku di un banda nos ta sinta ku top di hustisia di nos pais a presenta un karta. Awo ami ta komprende tur hende a spanta, ma bos ta sa dos siman pasa ku ta biniendo to from day one nos a bisa ke e relashon ki no ta bai drecha mas. No tin un manera pa drech'é mas. Pero a purba rèk, a purba papia, a purba lòbi, pero awe ta bin un karta di mevrouw Meester Gerlien Croes pa lider di partido avp Arubano, avp, Avenida Alu Tromp 56, diesinku di mei binti 23. Su tópiko ta Retiro partido avp. I bo por lesa huntu ku mi, pasobra si bo ta mirando nos via televishon òf via Facebook, bo ta mira e karta riba bo pantaya. Pero mi ta les'é pa bo. Dia diesshete di mei 2017 mi a uni mi mes ofisialmente komo kandidato na partido avp ku ekspektativanan halto i ku hopi ánimo pa sirbi nos pais i ku e kompromiso di partido pa rehubenesé e organisashon i krea un espasio i plataforma pa e bos di un generashon nobo den polítika na Aruba. Aunke e kambio aki no a reflehá manera nos a pensa i spera durante presentashon di lista di kandidatura pa elekshon 2017, e resultado di votonan a mustra diferente i na fabor di e hóbennan. E 982 votonan ku mi a risibí durante e elekshon aki na number 18 durante mi promé salida no tabata sufisiente komo votonan preferensial pa por drenta Parlamento di Aruba. Esaki no a stroba mi persona di e echo ku mi a kontinuá ku mi afiliashon i partisipashon aktivo den partido, formando parti no solamente komo kandidato, pero tambe komo miembro di hunta di organisashonnan afiliá na partido manera Fundashon Digna Laclay Herrera. Mientras tanto, ku tempo mi a bin ta rekonosé ku e diferensia di pensamentunan i sentimientonan entre Esnan mas hóben i otro koleganan ta kresiente, i mi a enkargá mi mes di vosiferá esaki kontinuamente durante e último seis añanan ku e úniko meta pa partido laga lòs di kustumber i reflehá kambionan real pa modernisá formanan di hiba polítika na bienestar di pueblo i Aruba su futuro. Durante ultimo elekshon 2021, partido a hasi un adelanto pa ku duna hoben posishon mas prominente den partido den e presentashon di partido su lista di kandidatura. Konsekuentemente, ku mi mes persona ku 1919 voto preferensial a haña e oportunidat pa drenta Parlamento di Aruba komo e miembro di mas hoben n'e momento aki. Asina mes, lamentablemente e diferencianan di opinion y pensamentonan den e organisacion a keda aumenta y no solamente ta haci e situacion mas complica, pero tambe frustrante pa mi funcionamento den partido y den fraccion. Incidentenan manera e situacion cu a presenta su mes den Parlamento di Aruba pa cu e caso di colega parlamentario señor Mike de Meza y ex ministro di partido mep señor Eddy Briesen, e partijbijeenkomst di 17 di april ultimo, diferencianan di opinion ariba entre otro e topico di integridad, a culmina na un etapa unda cu hasta mi principionan como persona ta wordo cuestiona y atacha. Asina mes, mi a demostrá mi disponibilidat durante e último simannan na partido pa kombersá, reflehá i pa partido rekonsiderá ku mester bin kambionan drástiko. Despues di tur deliberashon, lamentablemente mi persona mi persona no a keda konvensí ku realmente e kambionan Aki lo tuma lugar. Pa tal motibu, mi a yega na e konklushon ku no ta keda mi persona otro alternativa di distansiá mi mes di partido avp, entregando mi retiro, konsiderando ku mi no ta rekonosé mi mes mas den e vishon i forma di pensa i di hiba polítika di partido. Lo mi kontinuá ku mi kontribushon den polítika pa e bienestar i porvenir di pais Aruba i henter su komunidat en general. Mi kier hasi uso di oportunidat aki alabes pa gradisí partido avp i ta deseá partido éksito pa futuro. Firmá pa Meester Gerlin L. Croes, miembro di Parlamento di Aruba. Esaki ta e karta, ruman. Mientrastanto, Mientrastanto den fin di siman Gerlin Croes tabata, e mes a pone ku e tabata na Merka. Den e dianan ku ta tras di lomba e tabata na Merka. I awe, aki rato, nos lo ta live ku Gerlin Croes i nos lo buska tambe, nos hasié dos pregunta riba su bishita na Merka. Mi ta kere ta un kasualidat ku diripente el a e tabata na Merka i mi ta kere su presensia, su bishita na Merka tin su motibunan. Un kos pa papia kuné awor na telefon, mi di kuné, Gerlin, abo ta bai ku a tuma riba lista? E di ku mi bo ta loko, esei tabata su kontesta na mi un ratu pasá ora mi a puntr'é un diesinku binti minüt pasá. Mi a papia kuné telefon, mi di ku Herlin, Lo bo ta riba lista ku Otmar, pasobra Otmar a manera bendé bo kaba style asina aki ku bo ta on kuné kaba riba lista di próksimo elekshon. E di ku mi bo ta loko, ami no, ku Otmar no. Awèl, e ora ei probablemente mi ta kere mi sa kaba mas o ménos den ki direkshon Gerlin ta bayendo, pasobra ya kaba mi ta kere su bishita na Merka tabata pa un enkuentro privá, Politico, y e pregunta aki lo worde haci na dje djis aki rato, den e proximo rato cu nos lo ta live cu Gerlin Cruz for di Parlamento di Aruba. Nos colega ya caba ta bayendo Parlamento, el a yega caba, ta nos ta stand by pa nos bay on cune y kisas tambe haya reaccion di lider di avp ariba e tematica aki. Un cos si lo ta hopi bon cu el a haci ta dal un dal un stap trempan, no warda ultimo momento, ya e ora tur hende sa kinan tin cu haci. Tanto e como partido avp tambe sa un con e tin cu hunga su cartanan pa proximo den un proximo eleccion. Esey ta loke por a conclui den e e of esey ta nos conclusion y nos opinion riba e desaroyo aki. Ke men ba tuma un decision corecto na momento corecto ya asina e hendenan ku ta kere den bo lo sostené bo i lo bai ku bo, i esnan ku kisas no ta di akuerdo, e ora ei nan sa kiko nan tin ku hasi tambe den un próksimo elekshon unda nan depositá nan voto, sea pa bo ku a tuma desishon di bandoná partido avp òf otro desishon ku nan por tuma unda nan ke nan voto bai. Si nan no ke pa nan bai kaminda ku bo e lista ku bo ta bai subi ku probablemente ya kaba nos ta kalkulá kua ta e partido ku bo ta bai. Ku Otmar sigur el a bisa kabi a konfirmá ku e lo no bai. Pero Speed, ta muchu trempan pa bo bisa mi no ta bai. Ke men e e e e falta hopi dia, falta hopi tempo, hopi kos por pasa ainda i ama siña un ko, mi ke men bo tambe tin ervaring den politica, be careful what you wish for. Paso speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Echo ta cu tin hopi movecion andando di parti di ultimo dianan aki di Otmar Oduber pa cu su partido nobo. E ta haciendo mesco cu el a haci na 2017 cabe tempo. Preparando su maquinaria, Preparando e maquinaria. activando su soldatnan. I, i. Nan a kuminsá lòs kori pa Facebook kaba. Facebook, Ke men. plaka a kuminsá drai, se komersiantenan a kuminsá yama, kuminsá pone preshon, pone kiko, pa ki, ruman ki banda boso no tin problema, paso aki banda nos no depende di niun partido polítiko. E úniko ku nos ta depende di dje ta di bo. Di bo. Pero di niun, pasobra ki den bo a mira tur papia, asta Otmar, ta nos enemigo mortal di misi kuantu aña, nos a lag'é bin sinta ki den, yega kas, drumi den sala, den sofa, pero nos a lag'é papia ki den. A lag'é papia ki den, pasobra nos ta habrí pa tur. Mep ta bin sinta, e, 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 awor por a bin, Raiz ta bin regularmente, nos ta papia ku tur hende. Pasobra komo miembro di prensa nos ta habrí pa tur hende. Pero un kos si rumannan. Nos nos konosé kaya mihó ku hopi di boso. Ke men a nos boso no ta pasa un seis por nuebe. I ku nos no tin surprise factor. A nos ta rementá e blas for kuminsamentu. Ta p'esei nos a kuminsá bisa bo oyente i telebidente, esun ku ta mirando nos, siguidornan riba bintikuater ora. E último siman aki tin hopi moveshonnan stratégiko. Hopi desishonnan grandi ta kai den direkshon pa Otmar Oduber funda su partido nobo, nos a menshona e nòmber pais kaba, pero e ke hasié na e forma ke el a hasié bia pasá, ku no a funshoná. Ku no a funshoná pasobra el a bai tras den voto. E ta tin 4000 voto el a bai big time atras. Ke men e e sistema no a funshoná. Ni ku tur e mionnan e no a tradusí den voto. Amba spera mas, no? Nos tur a spera mas. Pasobra un campaña fuerte. Tuena a bai atras. El a bai atras, Andin a bai atras, Marisol a bai atras, tuena a bai atras. Keme e union ei no a surti. Dus mi no por imagina cu Gerlin ta pensando esei. Y pio si Gerlin tabatin critica cu Benny Zievinger ta un sospechoso o condena riba lista, Otmar Oduber ainda, bon, nan no, ainda nan no a tuma un decision pa cit'e na su defensa, pero as we speak nan ta mir'e como sospechoso. Pero nan no a dun'e un citacion ainda, y esei ta locual ke ta bringando. Dos biaha el a bai korte pidi hues pa pa obligá Ministerio Públiko i Fiskal pa yam'é dilanti i dos biaha hues a bisa ku nò, bo tin hopi purá ruman. Relax. Duna Ministerio Públiko un chèns. Bo por mira esei ku hues a para na banda di OM, bo por mira esei ku kisas hues ta mira ku OM lo tin algu. Òf kisas hues ta bisa duna OM mas tempu. E último biaha Otmar a purba bisa OM pone un un tempu, un time frame, un siman, un luna, un aña, dies aña, ki dia mi ta bin dilanti? Na su na defensa di Otmar Oduber mi no keda sospechoso pa semper tampoko. Pero nan no hasié. Lo tin un motibu tòg. Pero entre entretanto nos ta nota moveshonnan sobrehumano di parti di komersio, di parti esnan ku ta purba krea un imperio atrobe pa Otmar, inkluyendo mediátiko. Pero difísil ruman, difísil. Pero laga nos sigui e parti aki mas di serka, pero nos ke bisa bo si papiando di Gerlin Cruz un ratu. Gerlin Luzdian Cruz a nase na Spijkenisse, na Rotterdam, na Hulanda. El a nase dia shete di febrüari diesnuebe ochenta i shete, loke ta nifiká ku e ta hopi hóben ainda. E ta biba, e tin dos yu, Nate Anton i Terrence. Na 2017, Cruz a finalisá su estudio di vwo i na aña 2013 el a gradua na Universidat di Maastricht, Hulanda komo hurista den lei internashonal i e lei europeo i e ta poseé e título di Meester in de Rechten. El a traha dos aña den sektor privá na Hulanda den industria di gas i petroleo i na 2015 lo bolbe Aruba huntu ku su famia. Desde aña 2016 Gerlin Cruz ta fungi komo konsehero di maneho na Ofisina di Relashonnan den Reino i Union Europeo. Na aña 2017 Gerlin a hasi su entrada den polítika komo kandidato di partido avp, el a risibí 982 voto. Miéntras ku den elekshon dia 25 di yüni 2021, di dos aña pasá, el a logra 1919 voto i asina bira e di dos vote getter di partido avp. Pa di dos elekshon konsekutivo, Gerlin Cruz ta posishoná su mes komo e di tres hende muhé ku mas hopi voto na Aruba. Nos tin ku menshoná ku esei ta e parti di Gerlin. Gerlin pues ta, bo bo gusta òf no, Gerlin ta un icon importante den e siguiente elekshon riba nos isla. Ta obvio ku e e ta kresiendo, el a krese di 981 pa 1919 i nos ta kòrda ta tin rabiamentu na 2017 pa fo'i kasi partido ora a a pone a Prepara e lista y obviamente Mike Eman no a dun'é e balor cu e lo a desea di haña. Mike Eman semper tin problema ora di traha lista, pasobra bo tin e e oude garde ta pusha pa nan tin e lugarnan prominente y nan ta aki aya nan ta habri un espacio pa un hende hoben. Pero si avp ke rehubenesé, bo tin ku rehubenesé. Ke no a rehubenesé. Den e último elekshon atrobe a tin un keskes, Gerlin ke bai number dos, despues e otronan no ta ke, e ke si, e ke no. El haña 1919 voto. Ke men bula riba dal abou, e tin su siguidornan. El a haña 1919. Awoki den e último desaroyonan atrobe tabata un situashon entre e generashon di mas experiencia cu e hobennan, entre entre otro e decision pa Benny Sivinger bay riba lista si of no, e y Ryson tabata esunnan vooralmente contra, nan bisa boso kico, warda bo caso, ora bo caso caba bo ta bin bek, no, e ta ke pa partido avp na final de la cuenta segun mi e decision tabata corecto, pasobra si Benny Sivinger no a bay, ta unda e voto nan lo a bay? Nan lo a vota avp of nan lo a keda sin vota? Pasobra hendenan cu a vota pa Benny Estando será den kia, Keremi ta sòldatnan di Benny i nan a sostené. Ke men bo por bisa ki bo ke di Benny pero el a haña su votonan. I si no avp lo ta den un problema mas grandi ki ta ta kaba. Pero esei ta diskushonnan ku ta tin i awor ultimo ora ku Mike de Meza a bai salba Eddie Briesen, un koka ke ta kuestioná pakiko avp ke bai yuda Eddie Briesen, pakiko avp Ku mep a bai tras di tur hende avp, entre otro Benny Zievinger me awor pa Eddie Briesen nos tin ku bai ta hasi un eksepshon. Anto el a bira un problema, nan a diskutí, un a sali pafó, los bom. Ta ta karesé di un liderazgo na e momento di pa pone partidonan na mesa i regla e asuntu aki. A pensa ki manehá manera semper, struisvogel, hinka kabes den un burako, e problema ta resolbé su mes. E no a resolbé. A pasa dianan, a pasa simannan, ora nos trese padilanti, nan ta rabia ku nos, manera ku ta, ah ta boso ke kibra partido? No, tin un problema. Bo tin ku fix e òf bo tin ku rementá e blaso laga e bai. Oke, a opta pa keda ketu atrobe, hasi manera nada no ta pasa. Den fin di siman nos a bishitá nos grandinan, nos a keiro. Djaluna ta habrí bo ku un miembro prominente di bo partido ta bira independiente i ta tuma su retiro. Awor ku esaki ta sorpresa pa pueblo? Pa mi no. Ama mira ku ta bin masha dia kaba. Fe promé dia kaba ku Ryson a sali i promé ku Ryson ta Gerlin ka sali pafó di kas di partido duna un interview i a bisa ku tin kambionan ku mester tuma lugar den maneho di partido. E ora ya caba bo por a haña un idea di kico ta biniendo. Nos a keda reke, reke, e cakiña, awe la kibra no. Awor ta bira independiente, awor bo tin dos miembro independiente, ke men avp, mep ta tin nuebe asiento, of tin nuebe asiento den parlamento, Raiz tin dos, hunto nan tin diesun. Anto eri bo tin Mas ku tin dos, nos yega diestres, i bo tin kuater, uno di partido di Miguel Mansur, Akshon 21, ke men e ora bo tin tres di di mas Akshon 21, ku diesun di dieskuater, avp a bai na shete asiento den ultimo elekshon. A sali Ryson, ba bira seis, awor a sali Gerlin, ba bira sinku asiento. Ke men e ta un versnepering den bo partido. Nos ta bai tin aki rato pa un nor, si tur kos ta bon, mi ta mira microfon pafó di parlamento kaba, nos lo haña e promé deklarashon di Gerlin Cruz riba su retiro i su tras nos ta pendiente pa haña e reakshon di señor Mike Eman di avp i otronan relashoná ku e desaroyo aki. E ta un situashon kaminda ku strategia polítiko grandi, mi ta sinti ku e hóbennan tin den nan mente ku mi ta lanta un partido anto mi ta bai ku e votonan. Atrobe Otmar Oduber a pensa meskos. Otmar a pensa 4000 voto di mi, tantu di Marisol, tantu di Andin, nan a konta nan, nos ta subi ku 15%, nos ta koi tur voto di mundu. Realidat. Historia a demostrá ku esei no ta e kaso. Ora ku por a lanta, Andin a haña sla di su bida, Otmar a haña sla duru, Marisol a haña sla duru. E úniko ku sí mester bisa su tras di bia, ku e último elekshon Marisol a demostrá ku e ta kapas di bounce back hopi duru. Di mi di 400, 500 voto bai te 4000, un kos ku nunka Hamas a pasa segun mi den historia politico di Aruba. E ta otro bou nomber di Marisol. Un fuente a bisa nos cu Gerlin a topa cu Miguel Manzur na Merca, na Miami, pero esey pa nos e ta un nos tin prueba. Nos tin prueba. E ta mane sabu. E persona, muchanan ka bai La Salle College mester ta kora sabu. Sabu ta tin un Kisas si. Kisas no. Ta ta kanta kisas si, kisas no, ke men nos no sa, nos no ta tei. Pero awor nos ta besa. Pero nos ta besa awor, si puntr'é. Si ta bèrdat, e konta, si ta bèrdat. Echo ta ku tin hopi reunion tumando lugá Di parti Marisol Lopez Tromp ku hendenan nobo, Miguel Manzur ku hendenan nobo, mep ta bezig ta tira liña pa wak ken nan por wanta, pasobra ultimo, Speed nos por keda sin komentá. E ultimo reunion ku avp a keda sin presentá bai kas trempan, tur hende bai kas bai bai entiero bai kas trempan, nan a laga Gerlin atras ku señora Mervin White atras. Nan dos so a wanta sla te un or di mardugá den reunion, segun ta reunion di presupuesto of ta reunion di maneho di gobièrnu ku pobresa etcetera. Den e reunion ei, Evelyn Wever Croes, minister president, a lastra avp, el a bati nan, seca nan na su antoho pasobra nan ta tey, nan a perde pa default. Pero el a defende Gerlin. E meun Gerlin ke el a lastra tur tempo di tur tur soort di cos. Cu tu famia, cu Su kico. famia, cu casa, cu gai, cu ki. Awor el a defende. Dicon bo ta kere? Pasobra e freyaje a cuminsa, e sa cu Gerlin ta bay a hopi mas voto cu Xiomara Maduro, keme el a cuminsa frey. Kuminsá tira e liña. Mane Yanchi Trump di bo liña mester ta na awa pa bo gara algo. Awel mep a tira su liña riba Gerlin, pero Gerlin un ke morde. Ta mane Speed ta bisa konstantemente piská no ta boka será. Awel Gerlin ta boka será den e reunion ei. Pero nos ta konsiente ku tin hopi lobbymentu. Kaya ta papia ku ta bai lanta un partido nobo e siman ki. Kaya ta papia partido nobo tin lanta e siman ki. Awor mi sa si Gerlin ta tras di partido nobo of Gerlin tambe ta bin ku partido nobo of tin otro hende den partido. Kaya ta papia tambe ku partido PPA tambe a tira liña na awa riba e kandidatonan ku tin ifo. Y ta no ta solamente Ryson Santos y Gerlin Cruz, nos scucha otro nombernan tambe di hende cu hende ta bisa cu nan ta mira movecionnan politico atrobe ta kisas si kisas no, pero nos sa tambe cu Chris Romero, ex ministro di mep, tambe tin interes pa sigui den politica. Tabata ta bisa cu e lo a papia cu avp, cu cu e lo bay riba lista di avp. No, e la papia cu avp si, esey ta confirma. Despues mi ntende nada mas. Awor ta papia cu aparentemente Y awor ta bisa papia cu Otmar. Otmar ta biniendo cu un team, e ta biniendo cu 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 un partido. E di cu e ta bay haci, e ta bin bek pa haci loke e ta haci miho, cu ta politic. Pasobra den negoshi cos no a cana bon. Ante ora ey e ta bay cu. Y manera ta bisa, Marisol ta e unico cu a cay y bay bek ariba manera un bala di jaks. Ke men den politica na Aruba no tin herexamen. Ora bo cuminsa cay bo no ta lanta bek mas. Pero mester keda bisa, Marisol Lopez Tromp a kibra e tendencia ey. El a kibra. E ta e unico. Bon, e tin basta tempo ta bay atras. Marisol Tromp, Di 4500 ta cuanto el a keda bin abou, bin abou, bin abou. El a keda bin prome ke seis. Mi tin, mi tin, mi tin su storia akinan cerca di mi asina aki. Pasobra bo bisa, den e dianan aki cu tin yen di bulamento di cura, bo tin cu wanta e storianan na, na un handgreep einan mes. Ke men, e laga mi mira akinan tocante Marisol Tromp. Pa bo komprendé e storia, Marisol Lopez Tromp a nase dia 28 di sèptèmber 1969. Den su karera el a okupá e puestonan di presidente di parlamento, ministro di infrastruktura sosial i enseñansa i alabes viseminister-presidente di mep. El a bira e miembro independiente den parlamento despues di sak'é for di partido mep na 2010. Na aña 2013 el a uni na partido Arubaanse Volkspartij, avp, i na 2017 a partisipá den elekshon ku Partido Pueblo Orguyoso por. E ta kasá i e tin dos yu muhé. Marisol Lopez Tromp a start su karera ku mep el aña 1538 voto den su promé salida na aña 1997, ke men mas ku Gerlin. 1538, masha poko hende ta sali ku asina hopi voto. Duna Cesar loke di Cesar, oke? Na aña 97, segun mi awo, Marisol ta e politico cu mas aña di experiencia den Staten, si manera mi ta wak aki. Mil nuebe, diesnuebe 97, el a cuminsa cu 1538. Ok. El a crece mas ainda na 2001, ora mep a gana y a bay su so den gobierno y el a yega na 4709 voto. Esey ta ora mep a tenta gobierno pa prome bes nan so, cu 12 asiento. Y esey ta su record. Na 2001 Marisol a kiba record cu 4709 voto riba su nomber. Na aña 2005 el a cay un poco y el a baha na 4392, pero djeinan problemanan interno den partido a cuminsa. Nan yam'e bo ta acorda Brudo de Kip, Nelo di Berre bisa Brudo de Kip. Ta nos mel a bisa pa fo'i misa di Brazil ora cu nan bay reza Pa Boshi. Pa Boshi. Ku e biaha aki atrobe Tribon no a komé. No ta asina bo tin ku bisa. No, pasobra el a, nan a resa pa Boshi ku a bolbe haya problema ku boto. Anto nan a haya Boshi, anto nan a bai hasi un misa pa gradisimentu. Gradisí. Anto ei for nos a haya Nelo di Ber. Nos a, ei for nos a hañ'é no. Kòrda bisa, komedó di webo no sa ki galiña ta pasa. Ei for nos a ward'é. Nos a sinta ora ward'é drenta, ward'é sali. Kòrda kòrda bon no, hende mep no gusta nos. Ke men e kordinadornan ta prepará pa nos hañ'é. Nos mester keda para banda di outo. Segun mi ta nos amigo Osro a fix e De feliz interview. memoria. De feliz memoria. Osro cu nos brother, e di cu nos ora Nel sali ta papia. Y ta nos so ta tey. Ta Patrick cu Spitz so di for, paso ora cu ta noticia importante, bo no ta haya miembronan di prensa chupador di gobierno. Nos semper tey. Anto ora nos entrevist'é, anto el a bisa den entrevista, een broedende kip Moet je niet storen. Moet je niet storen, toch? Sí. Anto nos a bay pas'é na ATV. Tempo di boletin, e tempo di celular bay riba Facebook, ta grabacion. Ku Carmelo Rojas ke ko bai te ATV bai edit pa pasa un boletin extra. Ok, te bi gobierno ta balia di bia. Esei ta na 2010, 2005 no. Ma bo sa ku nos no ta djawe, nos ta djaka bieu nos ta kaba. Pero e tempu el a baha na 4392 i 4709 el a bai 4392. Pero djeinan problemanan interno den partido i kaida di mep a kondusí ku na 2009 el a baha te na 2880 voto. Esei ta ora avp a drenta gobierno. El a bira independiente di mep i el a uni na avp pa e elekshon di 2013 i el a bolbe baha di 2880 el a baha na 1642, mustrando un kaida grandi. grandi kompará ku su promé votonan tempu di mep. Awor ku el a pasa pa su di tres partido polítiko, esta partido por, su votonan individual a baha di mil te ku di 1642 voto ku el a haña tempu ku e tabata ku avp, el a baha te na 497 voto ku ta representá un kaida di 69.7%. Di otro banda, ta parse ku den elekshon di 2021 e polítiko a nase di nobo i a krese barbaramente den elekshon di yüni. El a logra 4191 voto individual den elekshon, ku ta representá, bai bèk na 497 ora ta ku por, un oumento di 743%. Dus, p'esei mi ke bisa e hendenan, Tur e bukinan di historia politico cu boso tin, tira nan afo den prullenbak, pasobra nan no ta sirbi mas. Y esaki loke pasa cu Marisol, mi rumannan, mester ta un señal pa tur hende y pa tur partido na Aruba, cu nos no por sigui mas den e tendencia di, ah no, si Marisol a cay fo'i, imagina bo, na 2001 ta su record, 4709 voto. Anto el a keda kai, kai, kai. Ke men si bo sigui buki di politica di Oranjestad, esei ke men ku ora un politico ta kai, ta kai so e ta keda kai te ora e muri. Awel Marisol a yega te 497 voto, e e kaida di mas grandi i e record mas abou den su historia, pasobra el a kuminsá ku 1538. Den elekshon ku por el a yega te 497, nada! Anto e bai den elekshon 2021, aña pasá, dos aña pasá, ku un partido kompletamente nobo. Kabi lanta, partido mas, el a tum'é over for di Holmo Henriquez, i el a haña riba su nòmber 4191 voto, ku ta e di tres rèkòrt despues di 2001 ku 2005. Ke men, het kan verkeren! E por, bo por nase di nobo. Pero ban mira kiko di pasa den e siguiente tempu, pasobra no tin elekshon mañan. Ke men e e e e e E hopi movishon si. Bo por spera kualke sorpresa un ora pa otro, pero elekshon ta na binti binti sinku. Pero ku tin preparashon, I, i, kende moviendo, i, si. i ta bon pa nos, bo sa, bo bisa A, bo tin ku bisa B. Mi ta bisa bo ku Marisol a ranka sali ku 1538 voto, ku ta mas ku tempu Otmar a nase promé bia, ku ta mas ku hopi hende. Pero segun Mike tamba sali bon sali un bia. Mike segun mi sali ku segun mi ku Tres mil 3000 i piku segun voto. mi lo sali. Pero Promé sali, promé sali. Pero mi no por keda bo sin menshoná ku den e promé sali di Miguel Manzur, e meneer ki a sali ku 2019 voto. 2019 voto. Un chombo ku ta biba na Aruba, bin fe Merka, leu leu skibi un press release, pero el a hiba un kampaña duru ku kontenido, el a sali ku 2019 voto. Bale la pena menshoná e koni, pasobra si bo bai den buki di politika, nan ta bai bisa bo no por. No ki mishi! Tur kos por awendia. Meskos mi ta bisa bo, Marisol a sali ku 1538, krese yega 4700, kai te 497, bai bek te 4100. A tabatin Miguel Manzur tambe ora ku a lansa su mes ku 2019 sin ku hende konosé. Awoki ku tur e añanan ta pasando i a tin banda un oposishon fuerte, ta di spera ku den un siguiente elekshon e ta bai krese atrobe. I awor e sa ku e kos ta bai. Ke men mester wak kaya den e siguiente temporadanan ku ta bai sigui, pero tin ku menshoná ku hepa! Hepa! Esaki ta un potret ku ta papia mil palabras, Piet. Un ta na Miami si, no spanta. Esaki ta na Kòrsou. Esaki ta na Kòrsou i nos a pone kinan e amor a kuminsá. Kinan ta e promé flechazo di Miguel Manzur. E Cupido, pau! Aki, aki, aki nan ta bisa, aki ta e promé basilon. E promé basilon. Pasobra promé ku. Piropo, piropo. Promé ku bo basilá duru, manera Speed ta bisa, bo tin ku at least tira un piropo. Bo sa manera tempu nos ta bai skol, bo ta bisa mucha muhénan manera, Ambo dushi, mester ta tin un pleito den shelu. E ta bisa bo dikon, bo ta bisa, Oh, pasobra mi ta mira manera un angel a baha bin abou, e angel ta bo. Ta komo manera muchanan ta zut, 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 manera un saki te den awa kayente nan ta smelt. Pero mi ta kere un piropo asina aki Miguel Manzur lo a tir'é na ingles. Kaminda ki ta papia mihó, anto bis'é un kos i nan na Kòrsou i awe kaya ta papia. Ku nan a topa na Ku nan lo a Merka, topa na na. Wynwood. Kaminda tin e murayanan pintá. Hesus, bo bo tin asta e e e siudat, e bario. E e a e e si e área, e Se área. yama Marbense, Marbense, bo ta na Miami, tira un bista pa nos. paso nan ta formando. Wynwood. Nan ta formando gobierno na Wynwood, Mark Walls, Benson. bisa kiko, y nan e banda nan. Mark Benson ta drumi na Brickell Bay nan ruman bai banda di Wynwood, pero awor ta lat caba paso ya Gerlin ta na Aruba caba y Ami sa bo na unda precies y te cu e ta bai papia. Na Wynwood Walls and Art District, na El a bisa Miami. un ora y un ora ta papia di un ora y cuater nos ta pendiente pa nos haña e prome reaccion y manera bo sa merdia asina aki ta hende. Ata, polis tambe yega pa kita Marcos di nan. Polis a bin y nan bin tira un control pa wak pa e politico Ta polis ta ta? No? Ah, ma kere ta polis ki bin patras. Ah, ma tambe. Ah! Ta ken ta? John Watts, John Watts. John Watts, el a bira polis tambe? E ta ta coordinador un tempo di minister, di varios minister ke men. Así el a bira polis tambe, un ta porta ruman. No, ma kere como wak shirt ku polis Mi tambe wak mane polis ki bi patras, pero no, no ta polis, no. Por ta ta skibi, ate, hala e camera nos wak, no? E ta para net den, no den e camera, pero nos wak kita skibi. Nos ta wak S, nos a kere ta polis, bo ta comprende? Pero no ta polis. Pero en todo caso, nos ta pendiente pa nos haña, pasobra henter Aruba ta pendiente pa scucha, check con ta ke views, no? Gerlin. Pa scucha Gerlin Cruz, kiko ta, kiko tin, anke ku den su carta el a medio skibi caba kiko a pas'é, y ku mas bien esaki ta e. E ta bisa incidentenan manera esun cu parlamentario Mike de Meza ca defende y a regla un cos ruimu pa Eddie Briesen di mep y tambe cu den e partijbijeenkomst diesshete di april ultimo e dia ey ta dia cu eigenlijk despues di nan Ryson Santos a sali y hopi e tempo e pensa cu Gerlin lo sali hunto cu Ryson pero e ora e no a sali despues di diesshete di april pero el a warda bay Wynwood Anto anunsiá su retiro awe diesinku di mei. Selebrá Dia di Mama ayera i awe el a el a hasi hopi kos den fin di siman. El a manda un post ku ta bisa ku e ta na Miami i el a aklariá tambe e sushedatnan di di Evelyn Wever Croes ku ku tur e frakshon di mep ku ta bisa ku e no mag drenta Merka. Anto nan a purba krea un senario manera ku ta algo malo òf tin un investigashon riba dje òf e ta un kriminal ku no por drenta Merka. Kaminda ku simplemente el a bisa tempu ya kaba e no a vakuná. E no ta kere den vakuna, anto si bo no bo vakuná bo no por drenta Merka. Te siman pasá ku nan a kita e e e Como ta bisa e e regla ey. Pero e tempo nos a bisa dos parlamentario por drenta Merca pasobra nos amigo Tevreden, Hendrik Tevreden tampoco no a vacuna y tampoco no por drenta Merca. Pero claro esey mep no ta bisa. Ta bisa bo esun di avp so, no esun di nan. Awor no ta nada malo. Director di hospital nan a sali publicamente bisa cu e no ta vacuna. Mi casa tampoco a vacuna. Tin hende cu no ta vacuna. Awel, e hendenan cu si ta kere nan vacuna, nan ta por bay unda nan ke. Esunnan cu a scoge pa no kier vacuna ta nan pleno derecho. Bo no por obliga un hende. Anto di e a dicidi cu no ta vacuna, anto di mep a purba bende ifo cu e no por drenta Merca. Anto di den fin di siman el a bay pa e bisa cu e ta na Merca pa chercha tevreden y tur e otro mucha mandani cu tin hopi menos voto cu ne, chercha nan un tiki, haci nan caya hot, anto bisa tambe cu lo bay Merca awo pasobra awo cu e no no ta rekeri mas e e e asunto di vacuna y tambe cu lo a bay pa pensa kico ta bay haci. Entonces el a bay te na Wynwood. Anto Kaya ta papia ku pa kasualidat el a dal den Miguel Mansur i banda pero nos no tin konfirmashon ainda. Ora e sali awor nos lo tende si bèrdat ta ku partido Akshon 21 e lo ta bayendo awor aki den politika aunke ku dor ku no tin elekshon mañan mi nos no ta verwagt ke ta bay bisa awe kaba ku kua partido ta bay pasobra The coast is clear, no? Awoki mep lo ta lo ta porta habrí, un chèns pa nan bula Xiomara Maduro ku ta ku ta impopular, Miguel Manzur, klaro, ku ta nobo, lo tin porta habrí, bo tin e e partido mas lo ta porta habrí di di Marisol Lopez Tromp, bo tin partido Raiz lo ta porta habrí, Kaya ta papia ku PPA tambe lo a reach out na hendenan nobo i Mas ainda Kaya ta papia ku chèns ta grandi ku e siman ki un partido nobo lo establesé riba nos isla òf lo lanta un partido nobo riba nos isla. Segun mi Marco ke papia ku nos ki Marco abo me para pafó na parlamento ei bo ta skuchando algo ruman kiko Kaya ta papia pafó di parlamento pa nos tende anke nan ta yegando bo Ata tras. Luzaris bo tras ei. Asina pues, Patrick Speed, nos ta pendiente aki di locual ta Gerlin Cruz. El a net pa bisa net, pa duna cue parce. Net el a sali mesora tambe pa nos tras ki. Nos ta wardando demas medionan di prensa tambe nan caba di set up pa asina aki nos por tambe haya e prome declaracion di señora Gerlin Cruz. Manera bo mes a comenta, un carta cu a wordo manda na diferente medionan di comunicacion den transcurso di oranan di mainta durante e reunion publico cu ta andando aki na Parlamento pa locual ta e inkrimping di locual ta e budget di entre otro SABA, Stichting Algemene Bejaardenzorg Aruba. Naturalmente full e atencion e ora a cambia durante e reunion publico. Nos a reach out tambe na lider di avp señor Mike Eman pa haya su comentarionan te con leu cu nos sa. Nos no a logra di haña di su banda tambe riba locual ta e situacion aki. Mientras caba nos ta bay aki rato scucha e palabranan di señora Gerlin Cruz como miembro independiente di Parlamento y sigur varios pregunta cu nos tin pa asina aki nos haña diferente contesta riba locual ta e anuncio aki cu ya caba varios dia caba tabata wordo specula pero despues di algun siman por fin tin un claridad Riba locual ta bay ta e siguiente pasonan di e politico hoben aki riba e cu tabata riba lista di avp. Señora Cruz, bon tardi, nos ta bibo den Enfoke, bo guia, como tambe na Dutch Caribbean Television. Conta nos bo prome reaccion. Sí, bon tardi na comunidad di Aruba, na miembronan di prensa, masha danki pa boso presencia. En berdad ta asina cu ultimo biaha cu nos a tabata tin e oportunidad pa por Komuniká ku komunidat na e forma aki, mi a informá ku tabata tin vários desaroyonan ku òf insidentenan ku a tuma lugá unda ku mi persona lo a pidi komunidat tempu i komprenshon pa mi por a hiba kombersashonnan interno serka famia ku partido den kombinashon ku partido i famia. Mi ta kere pa un. Pa por tin mas klarifikashon i tambe nos por kombersá ariba posibilidatnan òf kon nos por wak ku lo por tin kontinuashon di traha. Klaro, mi por ta desplegando mi trabou, pero sin e sosten di esnan di mas importante den mi bida, mi no por kontinuá e desplegá e trabounan aki. A dura por lo menos un tiki mas ku awoki tres siman i algun dia ku en bèrdat mi por garantisá pueblo di Aruba ku mi a tuma amplio tempu pa kombersá den seno familiar, den huntu ku mi sostenedornan. Mi a tuma tempu tambe i duna oportunidat pa partido i lider di partido por yega serka di famia i esei no tabata algo deskonosí, e komunikashon ei semper tabata bon en todo kaso i nos a kombersá dianan, orasnan i na sierto momento mi tin ku kompartí ku komunidat ku tabata difísil pa yega na otro, tabata difísil pa komo hóben polítiko ku e siman aki netamente diesnuebe di mei na 2017 mi a anunsiá mi mes ofisialmente komo kandidato polítiko ariba e lista di partido avp. Mi a konkluí despues di seis aña tabata tin hopi desaroyonan den e último seis añanan aki. Ku mi no ta haya mi mes mas den e vishon, pensamento i e forma di hiba politica ku partido den momento aki ta eskohe pa tin. Nos a purba por medio di kombersashonnan pa wak kon nos por yega na otro, kon nos por papia di kambionan drastiko ku lo por refleha no solamente na komunidat pero tambe por laga nos komo hobennan Sinti nos mes tambe cu tin e espacio pa un otro voz y pa un otro pensamento den partido. No ta desconoci cu tin un division hopi grandi den pensamento y kisas generacionnan, hobennan y tambe coleganan cu ya di partido, den momento aki ex coleganan di partido cu tin hopi aña den partido, tin un diferencia hopi grandi den forma di wak Tópikonan den forma di wak sierto maneranan di hiba polítika i esaki keda ta kresiente e último seis añanan. Lástimamente òf lamentablemente nos no a logra yega na otro òf en todo kaso mi persona no tabata kombensí ku kambionan drástiko lo por tuma lugá por lo pronto i no a keda mi nada mas ku tuma un desishon final di kiko mi ta kere ta mihó pa hasi pa locual cu ta mi futuro como politico na Aruba. Den momento aki Aruba ta pasando den situacionnan no facil. Nos tin akuerdonan ku Hulanda, nos tin situashonnan finansiero hopi difísil. Awe mes nos ta tratando un aspekto di lokual ku ta e problema finansiero ku Saba ta haya su mes aden. Un reto masha grandi mes ku nos tin na e momento aki ku vergrijzing na nos pais, ouderenzorg. Anto na sierto momento nos tin ku realisá nos mes, vooral ora ku bo ta drenta den e arena polítiko komo hóben ku un pensamentu diferente ku nos tin ku laga lòs un rato di kulpa ken tabata fout i ken ta hasiendo lo inkorekto, pero tambe purba enfoká na e momento aki kon si nos ta bai por purba solushoná problemanan, retonan ku Aruba tin, pero tambe laga un otro bos resoná den polítika na Aruba. Ta lamentabel ku tabata tin insidentenan ku a tuma lugá despues di tur e desaroyonan ku mi ta menshoná durante último añanan. Tabata tin insidentenan hopi fastioso ku a tuma lugá último simannan ku na sierto momento el a kasi rekerí ku mi mester pensa si mi prinsipionan komo persona por ta negoshabel pa mi por mantené mi mes den e situashon ku mi tabata aden den partido. I pa mi esei tabata algu ku mi no por a en todo kaso bai di akuerdo kuné. Mi prinsipionan komo persona, m'a drenta den polítika i bo no ta bai kier pèrdè bo prinsipionan komo persona nunka. I esei ta lokual ku ta den e kaso aki mi ta sinti mi mester atené mi mes na dje. Mi no por atachá nan i pa mi tabata situashonnan ku ya no aseptabel mas. Mi ta gradisí inmensamente na tur esnan ku a forma parti di e deliberashonnan, kombersashonnan e último tres simannan. Mi ta gradisí boso komprenshon. Mi ta gradisí pueblo pa kere pasobra mi ta konbensí ku pueblo ta kere ainda ku Aruba por tin un aire fresko den polítika. Aruba a demostrá den resultado di elekshon for di e partido ku mi tabata forma parti dje na 2017 di a duna sosten grandemente na hóbennan ku tabata riba e lista e momento ei. Na 2021 tambe tabata tin kambionan ku a tuma lugá riba e lista ku mi tabata forma parti di dje unda ku a duna hóbennan tòg un lugá mas prominente ariba e lista. Pero no solamente e imágen di duna un hóben un lugá prominente riba e lista ta lokual ku ta bal, pero sino tambe e kontenido di e hóben, e kontenido i e pensamentu diferente ku nos mester respetá ku ta eksistí, nos mester por sa di manera nan ta bisa na ingles embrace esaki. I esei no tabata e sentimentu ku mi tabata tin mas na sierto momento den partido i no a keda mi nada otro pa tuma e desishon awe di ku mi ta kontinuá komo miembro di parlamento sí, independiente pa Aruba i ku mi kier hiba e bos i mantené e bos halto den polítika pa Aruba ku kontenido. No un atake personal, no kulpabilidat, pero sino un polítika i un aire diferente pasobra mi ta kere i mi ta sigur ku Aruba tin espasio pa esaki. Sra. Cruz, ora bo papia di bo achterban, ora bo papia tambe di locual ta bo famia, nan ta para tras di e decision aki. Bo achterban tabata pone tiki toch wel fifty fifty, famia ta bin for di un seno avp basta fuerte, nan ta sosteniendo bo den e decision aki. Mi ta sumamente agradeci pa e sosten cu mi ta ricibi. Mas cu claro den un decision asina grandi, un decision dificil, e no ta facil pa bo tin vooral Personanan ku, manera Marco mes ta menshoná, un famia ku a lanta en bèrdat den e partido einan, no ta fásil pa nan tampoko por tuma un desishon awe mañan pa bisa no, bo sa, mi ta bai ku un kambio asina òf mi ta tuma e kambio di un dia pa otro. Lokual pa mi ta sumamente importante ta pa sa ku nan amor i nan palabra pa mi ta inkondishonal ku asta si nan no ta kisas kompletamente di akuerdo ku e desishon, nan t'ei pa mi i nan lo duna mi e sosten ku nan lo ta willing pa duna mi. I esei pa mi ta lokual ku ta bal mas. Laga mi reiterá, e desishon aki mi so no a tum'ele. Mi a tum'ele ku e sosten di personanan mas importante pa mi den bida. I den nan, ku nan, huntu ku nan awe mi ta sinti mi mes pará akinan. Pa lokual tambe tabata bo biahe na Merka. I papia ku bo a topa ku algun lider polítiko kaba, bo por konfirmá o desmintí e notisia aki? Laga mi kuminsá na bisa ku den e último simannan mi a tuma nota ku tabata tin, ya, hopi notisianan ta sali. Efo, laga mi cuminsa na menciona, y ta kere ta hopi importante pa pueblo sa, cu mi futuro den politica, na e momento aki mi lo bay tuma mi tempo awor pa evalua con mi ta bay continua. No tin ningun palabracion, no tin ningun negociacion, mi no a topa cu ningun persona na Merca tampoco, pero ta parti mi ta kere tambe di politica, ta parti un biaha mas di cosnan cu ta wordo papia, crea, tin biaha hasta bo nomber ta wordo atacha, bo por wordo difama pa noticianan cu ta sali n'e forma ey, pero absolutamente cu no. Awor aki mi unico trabou ta pa continua representa mi pueblo y mi comunidad den Parlamento di Aruba manera debe ser. Nos tin hopi reto, nos tin hopi topiconan den momento aki cu nos tin cu papia di dje y pueblo a escoge mi pa ta nan bos. Pueblo a escoge mi pa ta den nan representacion den Parlamento di Aruba y esey ta mi enfoke den momento aki, pa continua na desplega mi trabou manera mi a bin ta haciele y Mas ku klaro, den e término benidero mi lo ta evaluando kiko lo ta e mihó desishonnan pa tuma pa mi futuro komo polítiko na Aruba. Den e desishon tambe, Gerlin, bo ta bo tambe ta bai trese dilanti bo punto independiente partido ke kisas bo ta bai ku partido, bo ta bai pertenesé na un partido existente, pero abo tambe e ta bai ku bo bo puntonan ku bo ke trese dilanti, bo bo manera di di pensa y di actua tambe? Mas cu claro n'e momento aki locual cu pueblo ta interesa ta pasa con ta bay atende cu e problemanan y e retonan cu nos ta biba aden. Ta pasa den desaroyonan politico manera cu a pasa n'e momento aki ultimo un luna cu por crea of tin discordianan den partidonan politico, pero nos no tin cu lubida cu nos ta kinan pa pueblo, pa comunidad, e interes general. y no e interes di un partido politico. Y n'e momento aki esey ta mi trabou. Y mas cu claro esey ta bay ta parti di locual cu mi tin cu desplega pa pueblo con nos ta bay atende cu locual cu ta retonan y solucionnan cu reto pa pueblo kier wak pa nos pais Aruba. Nos ta bibando den momentonan no facil. Nos ta bibando cu retonan grandi. Nos ta bibando cu un acuerdo cu Hulanda. Nos ta realisando nos mes cu e forma cu e acuerdo aki a wordo palabrá no ta e forma cu ta bezig ta duna e resultadonan cu Aruba mester. Nos ta realisa cu nos mester crea miho netwerk na Hulanda. Nos tin cu bay lobby cu Hulanda. Nos ta realisa cu tin reformanan fiscal cu a tuma luga cu no ta e miho reformanan fiscal den momento aki pa Aruba, cu tin comerciantenan ta sufri pa motibonan di e reformanan aki. Laga nos kuminsá papia si nos tin ku simplifiká tur e heffingnan fiskal ku nos tin na Aruba. Ta temanan ku n'e momento aki Aruba mester tin personanan ku kier laga lòs un rato di e politika di kulpabilidat, di e politika di tradishon manera ku nan ta yam'el. E politika n'e momento aki di kontenido, e politika di at least ban ta honesto ku pueblo kiko si por i kiko no por. I esei ta parti mi ta kere di mas importante pa hisa e nivel di politica na Aruba den Parlamento di Aruba i laga los, mi ta spera, di division i difamacion politico. Aruba merece un comunidad nobo. Aruba merece un comunidad uni. Esei ta locual cu nos tin cu traha riba dje. Nos a dividi e pueblo aki pa mucho aña largo foral a base di motibonan politico. I na e momento aki a wordo crea un division tambe di generacion bieu, generacion nobo, generacion di experiencia. No, e ta a base di reconoce cu tin diferencianan di pensamento y por tin diferencianan di pensamento. E ta aceptabel pa tin diferencia di pensamento. Nos tin cu brasa e diferencianan y wak con nos ta yega na otro y nos no por werk e diferencianan aki tegen. Na cierto momento e ta bira un situacion cu ya bo no por traha den dje mas y. Mi a tuma e desishon den e momento aki, manera mi a bisa den mi karta tambe. Lamentablemente mi no tabata rekonosé mi mes mas den e vishon di e partido i mi no tabata rekonosé mi mes mas den e forma di hiba polítika den partido i mi a tuma e desishon aki manera ku mi a anunsiá. Herlin, den e promé konferensia di prensa nos a ripará ku Herlin a bin den konferensia pero e no a bin kon algo kla den su man. Awor aki nos a haya ya un informacion cu la entrega un carta, pero e punto ta o e pregunta ta, Harlin haya presion pa tuma e decision? Tabata tin hende cu kisas ta presiona pa haci esaki, segun loke nos a haya informe? No, absolutamente cu no. E decision cu ami a tuma no ta ami a tumele mi so. E realidad ta ora bo ta tuma un No decision. ta bao ningun sorto di presion? No, absolutamente cu no. E desishon, na momento ku bo ta tuma un desishon asina impaktante pa bo bida, pa bo karera polítiko, bo tin ku realisá ku bo no a drenta polítika pa bo mes, bo a drenta polítika den representashon i den konfiansa di e personanan ku ta kere den bo. Bo tin ku tuma bo tempu ku ta personanan ku tabata sostené bo from day one. Bo tin ku tuma bo tempu pa kombersá a sabiendas ku kisas no ta tur persona ta bai ta riba e mesun liña, pero bo tin ku tuma bo tempu pa konsultá paso sin nan bo no por tin un kontinuashon tampoko den polítika. I na momento ku mi a sinti, na momento ku mi a realisá mi mes, al final e desishon ta di mi, pero mi a realisá mi mes ku mayoria di esnan ku ta para banda mi, para mi tras, ta pensa i ta sinti na lokual ku ami tambe ta sinti, mi ta kere hunto nos por konkluí ku e orinan mi lo mester tuma e desishon ku mi kurason ta biba trankil kuné. I na sierto momento e desishon ei yega na bira ta lokual ku mi a tuma awe. Pueblo, mi ta kere meresé onestidat i den tur onestidat mi ta kompartí awe kiko tabata e situashon, kon el a desemboká su mes den e último simannan i mi a bolbe bisa, partido sa, lider di partido sa, Mi a duna tur espasio e ultimo tres simannan aki pa tur kombersashon ku kier òf por a wòrdu hibá, a wòrdu hibá. Ku partido, esunnan mas serka di partido, ku famia, entre famia i partido, entre famia i lider di partido. Kisas hopi persona info tabata en espera, tabata puntra, Gerlin ta bezig, Gerlin ta bai tarda, ki. No, m'a tuma mi tempu trankil pa un desishon ku ta asina impaktante. No solamente den mi bida, pero den bida di e komunidat aki, den politika na Aruba, no ta un desishon ku bo por tuma awe mañan i na al final esaki ta e desishon ku a wòrdu tumá. E motibunan grandi ku bo a menshoná tabata integridat. E porta ta keda habrí pa sinta òf pa un eventual partido ku señor Otmar Oduber ku aparentemente ta di lanta, e ta algo ku e ta e ta un opshon, e ta porta habrí òf porta será? Públikamente mi a pone un post riba Facebook djabièrnè último i mi ta reiterá, e úniko pais ku ami ta forma parti di dje ta e isla aki, Aruba. Ningun partido polítiko. I mi ta kere ku esei mi ta konfirmá i mi ta desmentí esaki. Señora Cruz ta mira su ideologia polítiko, kristian-demókrata, liberal, Socialdemócrata, con kico kico ta e kico lo ta interesante den otro partido awor riba señora Cruz? Manera cu mi a afilia mi mes na un partido cristian demócrata, esey ta e realidad. Na cierto momento nos ta wak cu ideologianan politico y e forma cu bo ta comunica ideologianan politico awendia a cambia tambe. E pensamento den vooral mi edad, mi mi grupo di generacion por ta un tiki mas grandi tambe, nos ta hopi mas progresivo na e momento aki cu pensamentonan y Mundu mes ta eksihí nos ku nos no por keda wak nan wak kosnan no progresivo pasobra mundu ta adelantá i desaroyá su mes den un forma asina aselerá ku nos no por keda atras. Laga mi reteirá, mi ta kere ku nos no mester lubidá for di unda nos ta bin, ku nos tin e en todo kaso lokual ta e aspekto Cristian den nos, demócrata den nos, pero tambe nos tin cu eventualmente cuminsa tuma decisionnan cu ta mas progresivo y liberal p'e pais aki. Señor Cruz, dicon a warda te awo pa tuma e decision? Dicon no a haciel e ora cu por ta a haci un huiszoeking na cas di señor Sievinger? Of aña pasa, prome cu eleccion na binti 21, cu tabata tin ya caba rumores nan ta circula cu tin un descontento den e partido avp. Dicon toch a warda tur e tempo aki pasa y tuma decision pa pull the plug te awo? Laga mi retira y mi ta kere ta hopi bon cu Marco ta trece esaki dilanti. E hecho netamente no ta e caso di señor Benny Sievinger en si. Manera cu mi a bisa den mi den mi den mi carta tin hopi aspecto ta hunga un rol pa mi a yega na e decision aki. Mi a bisa den mi declaracion den ultimo entrevista mi ta gun señor Sievinger cu e la haya den e caso aki un sentencia mas na su fabor, pero tambe mi tin cu reconoce como politico cu tin un mensahe hopi cla den e casonan aki y tin un percepcion cu ta eyfo biba den politica na Aruba cu corupcion ta algo cu ta colga ariba partidonan politico y nos tin, e no ta solamente percepcion, e ta un hecho tambe cu nos tin cu papia di dje y laga los di dje. No ta desconoci. Ku den partido i no solamente mi persona, tabata tin vários persona ku tabata di e mesun opinion durante e último simannan i último reunionnan ku a tuma lugá. Anto, Laga mi cuminsa na bisa tambe cu na momento cu mi a forma parti di e partido politico aki, ya, mi no tabata parti tampoco di locual cu a sosode na prome cu mi a haci mi entrada. Mi ta kere dignamente den locual cu nos sistemanan hudicial mester a duna e oportunidad pa e situacionnan aki encamina nan mes, pa e casonan aki encamina su mes. Señor Sievinger tabata tin tur derecho pa encamina su proceso. E tine ainda pa kontinuá awor aki den hoger beroep, pero esei no ta laga lòs ku na e momento aki bo tin un sentensia ku ta manda un mensahe bon kla na Aruba ku polítika mester wòrdu kambiá, ku nos tin ku laga lòs di e sistema di operá polítika na Aruba. I esei ta parti di diskushonnan ku a ser hibá último simannan kon mi persona, Otronan kisas den partido ta wak i kon tin gruponan ku den partido ku ta wak diferente. I einan ta kaminda ku, ya, bo ta realisá bo mes ku tin un gap masha grandi mes den pensamentu i diferensia di opinion den gruponan den partido. I si bo no ta rekonosé i bo no ta duna e espasio pa bisa, wèl, bo sa, nos ta respetá ku boso ta wak e aspekto aki asina i anos ta wak asina i kon nos por yega na otro. Pero si no bo ta bisa, no, mi no ta djakuerdo ku bo, anto mi ta purba di, ya, Silen, no silencia bo, pero en todo caso laga bo wak cu den e partido aki ta un lia nos lo mester hiba, anto ya ta bira dificil pa nos yega na otro. Con señora Cruz ta sinti cu lo ta atrae bo na un partido e ora ey? Ideologia, kico asina bo ora bo bay shop, bo ta imagina bo ta mester bay shop pa posibilidades, kico kico lo ta esun cu lo mas lo atrae Señora Gerlinde un partido? Mi no tin e palabra mi no tin intencion e momento aki di bay shop politicamente Marco. Laga mi bolbe bisa mi e ta hopi apresura pa mi duna un contesta na e momento aki pasobra na e momento aki mi ta bay evalua kico ta e siguiente stapnan cu mi lo tuma. Den bo evaluacion bo lo por comparti hopi mas tambe di e pensamentonan di kico bo ta wak den futuro pa locual di abo como persona na afiliacion na un partido politico. Ideologia ta importante si, pero tambe e forma di hiba politica y y locual cu bo ta bay trece adilanti, mi ta kere na e momento aki ta sumamente importante e aspecto politico, e cambionan politico cu Aruba kier y Aruba merece pa haya. Masha danki. Pues señora Gerlin Cruz aki anunciando pues su mes como miembro independiente di Parlamento di Aruba. Nos tin señor Mike Eman tambe aki presente. Nos a scucha di su declaracion. Señor Eman, bo declaracion despues di e carta di retiro aki di señora Cruz di partido avp. Hopi doloroso. Bo no ke perde un miembro di partido y sigur bo no ke perde un bon miembro di partido. Pa nos esaki ta un momento sigur cu partido kier a evita di momento cu nos a mira cu e situacion aki a surgi y nos a inverti hopi tempo, hopi conversacionnan riba diferente nivel directamente cu esnan envolvi, esnan rond di esnan envolvi y cada bes a pone Aruba padilanti como e isla cu ta wardando riba un avp fuerte pa por defende e necesidadnan di e pueblo aki awe mas grandi cu nunca. Nos a sinti e inquietud awe mes nos ta den parlamento cu casnan di nos grandinan cu placa ta worde kita y cu inquietud cu por ta algun servicionan ta worde kita, servicionan cu ta afecta e calidad di bida di nos hendenan grandi. Partido avp tin un responsabilidad hopi hopi grandi, pueblo ta mira den direccion di avp, en todo caso tur esnan cu ta preocupa cu e situacion y e ora ey e no ta e momento mas oportuno pa e partido cu tur hende ta wak den su direccion hañele cu e tipo di divisionnan aki. Pero tin bes nan ta sosode den bida, bo ta haci hopi esfuerso pa por purba di evite, sigur dunando balor na e personahenan aki cu tabata envolvi. Den caso specificamente di Gerlin tabata mir'e como un futuro importante como futuro dirigente di e partido aki mes. E posicion di liderazgo diferente bes mi a expres'e na dje cu mi ta mira den su persona un di e persona cu lo por bay carga e responsabilidad aki y cu e confiansa ey tambe a duna e espacio pa representa partido den tur forma, na tur nivel, den reunionnan na Hulanda, reunionnan na Corsou, reunionnan na Parlatino, den fraccion, den parlamento, a haci un esfuerzo grandi pa e voz di esnan ku tin un bista for di un perspektiva diferente riba diferente tema por ta tambe por haña nan lugá i nan espasio kompletamente den representashon di partido. E no a resultá e esfuersonan pa tòg mantené Gerlin den partido, promer tabata Ryson, pero esei no ta kita ku avp tin un responsabilidat por ta aun mas grandi awor pa fortifiká e partido, pa trese tur hende huntu ku tei ku e kompromiso real pa traha huntu ariba e vishon pa salba e pais aki for di e direkshon robes i pa e motibu ei awe nos ta akinan tambe atrobe pa defendé e kousa di nos pueblo, defendé e kousa di nos grandinan, defendé e kousa di e enfermeranan ku ta traha den kas di nos grandinan i na e mesun momento Marco atendé ku bosonan ariba un desishon ku sigur sigur nos lo no tabata ke pa bai e direkshon aki tantu a base di simpatia, kolegialidat ku Gerlin, pero tambe ku ta bin for di un famia, un tronkon di avp. Nos por kòrda lider di frakshon Duque Cruz, famia Freddy Cruz tambe tabata riba lista di avp. Tin un trayektoria largo di kompromiso ku e partido aki, kompromiso firme sin duda, i pa tur e motibonan aki lo nos tabata ke pa awe nos ta para aki pa ta parti di e anunsio o parti di konstatá e realidat fastioso aki. Pero tin un kompromiso grandi den partido pa tuma momentonan di reto i el a sosodé mas bes den e partido aki i mas bes avp diferente liderazgonan a konosé momentonan ku personanan ta eskohé pa nan motibonan bálido. Partido semper por diskutí si nan ta bálido òf no, pero no ta kita, kada persona tin su derecho i a base di su derecho el a eskohé pa bai un direkshon. E ora ei e responsabilidat riba esnan ku ta forma parti di e partido ku e momento aki den historia di Aruba ta hasi asina un yamada na e partido, ku nos a hasi un yamada tambe na tur ku ta sostené avp, na tur nos koleganan, na tur nos aktivistanan, pa awe mas ku nunka nos uni, sera, forma un forsa grandi, pasobra nos tin un responsabilidat grandi, pasobra si tin un partido ku ta e protektor di nos komunidat na e momentonan aki, pa tur lokual ta bai robes den e pais aki, ta partido avp i si tin un partido ku tin e ingredientenan pa presentá e plannan di solushon tambe ta e partido aki i ku e sintimentonan aki tambe awe nos ta konfirmá un bes mas e kompromiso grandi di partido avp ku nos pueblo. Tin mas descontento den e partido avp. Nos por a tuma nota ku señor Ryson Sanz Razonamiento a bai, señora Muzanine Wever a bai, señora Gerlin Cruz a bai. Ta hasiendo esfuersonan tambe pa impidi un exodus for di e partido. Sí, semper. Na momento ku bo tin Nan ta bisa hopi biaha o tin un ekspreshon, When it rain, it pours. Hopi bes ora ku algu asina sosodé bo ta haña un kantidat di momentunan asina i esei pa nos ta un responsabilidat tambe pa na e momentunan aki trese tur hende huntu pa sinti tambe ku na momentu ku e partido tin un reto i e pais tin un reto, e partido tin un responsabilidat pa atendé ku e reto di e pais i un tin mihó forma pa atendé ku e reto, Marco, ta si nos por sera tur hende huntu atrobe ku e vishon i e meta pa sirbi e pais aki i tur e trabounan ku nos ta hasi di formashon di hende nobo, di inkulká den esnan ku kier sirbi e pais aki e ideologia di bon komun, di kier sirbi e kousa komun di e pais aki, awe mas ku nunka ta urgente pasobra ku si e pais aki ta konfrontando tur e retonan ku e ta konfrontando i e partido ku ta wòrdu yamá pa defendé e pueblo tin e retonan aki, anto e rei ta importante pa kada un di nos ku ta karga e partido aki, tantu kandidatonan, liderazgo, pero tambe dirigentenan den barionan, miembronan, pa nos uni, sinti e yamada ku nos tin. I esei tòg mi tin ku bisa algu ku mi a sinti desde e momento ku e turbulensia aki a inisiá, ku den tur kos malo bo ta mira tin bes algo tòg ta surgi. Mi por a sinti seka hopi aktivista di e partido ku promé tabata pensa ku tur kos lo bai den normalidat i nan por Ta un tiki no tanto activo, awor mi ta sinti den activistanan di partido un compromiso renoba pa uni cu e partido, fortifica e partido, pa e partido por sali padilanti fuerte atrobe y esey ta nos responsabilidad. Señor Eman, e mensahe cu ta yegando den e comunidad e ta un mensahe di un partido cu ta realmente kibra, dividi y con como como lider di e partido avp ta bay lanta e confianza den bo botadornan, den bo hendenan. Como ta bay haci esaki? Nos ta acercando na un campaña tin bo bo integrante bo partido ta saliendo di e partido. Con bo ta bay lanta e confianza den e comunidad atrobe pa kere den avp atrobe? E ta hopi importante pa sa cu den nos pais banda di division cu por tin den avp tin algo mas grandi andando den nos pais. Tin un necesidad grandi, un sed, un gana, un sentido di inquietud pa Aruba wordo salba di e gobernacion aki. Y e forsanan ey ta bay haci avp e partido mas grandi atrobe di Aruba. Pasobra e forsanan ey no ta representa den Mike Eman of un candidato. Nan ta representa den un pueblo cu di San Nicolas, Brasil, pa Sabaneta, pa Pos Chiquito, pa Dakota, pa Santa Cruz, pa Paradera, pa Playa Pabou, pa Nort, pa Tanquilender, tur skina ku mi ta kana na Aruba, mi ta sinti ku e pueblo kier wordo libra di e gobierno aki. Anto e forsanan ey ta bay haci ku avp ta recupera for di e situacion aki y mi ta sinti e forsanan ey caba. E dianan aki hopi den bario, ta den Nort, den San Nicolas, ayera mi a bishita cas di nos grandinan, mi ta sinti e apoyo, mi ta sinti e brasa ku e ta bisa, mi sa Boso ta pasando den un turbulencia, pero e reto cu boso tin pa bay scapa Aruba ta bay pone boso supera e retonan aki. E señora Gerlin a trece dilanti cu el a conversa cu e señor Eyman, bosonan a sinta den mesa a dialoga, nosonan no yega un acuerdo. Kico a pasa cu kisas e punto di señora Gerlin tabata mucho pisa p'e partido o kisas e Mai no kier kisas dobla su man pa kisas drenta den un convenio cu Gerlin mantenele den e partido. Kico a pasa que bosonan no a logra yega nan a un algo comun? Si mi ta sa e contesta probablemente nos lo a yega na un solucion. No ta tin un punto concreto cu bo ta bisa bo sa un hende kier esey e otro kier esey anto no a yega na un acuerdo. Ta tin un sentimiento cu a ora papia hopi riba dje y finalmente Gerlin a tuma su decision. Tabatin hopi kombersashon tambe ku personanan serka di Gerlin ku mi konosé, ku mi ta apresiá, ku mi ta atmirá i nan tur a invertí tambe den buska e forma kon por yega na un pensamentu komun ku nos por a sigui manera ku nos lo deseá. Pero manera di bisa tin bes kosnan no ta ful den nos man, nos Kreador tin un propósito ku nos tur den bida. Por ta e kier pa un momento asina e partido tambe pasa den un momento asina di reflexion profundo, di reconfirma su proposito como partido cu e pueblo y e pais aki y e ta wordo poni dilanti di un reto asina y si tin algo cu mi por a siña di historia cu avp a yega di pasa mas bes den momentonan asina. Y no pa kita nada di esnan cu ta bay, pero cada bes cu avp a pasa den momentonan asina caminda cu algun persona a bay, toch e partido a haya bek e forsa y a sali mas fuerte despues. Esey a sucede diferente bes den historia di partido ke bo tin den mesun momento cu bo tin un momento di division y separacion cu bo ta perde hendenan balioso, bo tin tambe cu den e pueblo e ta lanta un sentimiento cu Pero wanta un rato, esaki ta mi partido. Esaki ta e partido cu mester cana dilanti pa rescata e pais aki. Anto hunto cu e sentimiento ey mi ta sinti cu e partido aki ta bay conoce un recuperacion fuerte den e periodo dilanti. Pero e ta bay rekeri hopi trabou y responsabilidad di un y tur. Señor Eman, awor bosonan ta keda con cinco asiento den Parlamento. Esaki no ta representa algo negativo pa e partido avp? Dos asiento a bay, bosonan ta keda cu cinco. Sigur cu si. Shete ta mas cu cinco. En todo caso, esey ta algo cu partido tin cu mira tambe como e responsabilidad adicional cu ta bini ariba e coleganan den Parlamento, ariba e partido. Pero un bes mas, Ora ku bo tin retonan asina, Bo ta crea un yamada den cada skina di e pais. E pais, e partido aki tin un historia largo. Tin generacionnan di hende cu ta stima e partido aki, ta stima su devocion pa e pais aki. Anto ora nan sinti e tipo di duelenan aki, e tipo di retonan aki, bo ta mira un forsa cu ta sali padilanti cu ni abo, ami no por a imagina cu tin e fonan pa uni bek un forsa grandi cu e partido aki tin. E ta basa riba e compromiso cu avp ta conoci p'e cu e pais aki y tambe e reto cu Aruba tin den e momento aki di tin mester un partido manera avp fuerte pa lidera Aruba for di e situacion cu nos ta den. Y esey a keda cu tur e divisionnan, e sentimiento den e pueblo ey awe ta mas fuerte cu nunca y e compromiso di avp, laga mi bis'é como lider di partido, t'ey por ta hasta mas fuerte awe pasobra nos ta sinti cu nos tin un yamada adicional pa sali padilanti y recupera un ambiente den e pais aki di speransa. Ainda mi ta sigui pega den mesun pregunta, señor Eman. E parti ta awor aki bo tin ki reestructura bo partido, kisas bo kier hinca hende hoben den e partido. Con bo ta bay transmiti e confiansa e hobennan cu ta bay drenta awor pasobra bo tin dos hoben potencial cu a bandona e barco? Corecto. Esey hopi bes ta e momento cu otro hobennan por tuma un decision importante di caminda. Danki. Un decision importante cu bo ta sinti, bo por a scucha no, nada no ta kibra nos. Mi a papia awor di e pueblo. Nada no ta kibra nos. Esey ta un sentimiento cu por ta ami no por a toca si mi a para aki, pero e decisionnan aki ta inculca un sentimiento den e pueblo aki cu ta bay touch hobennan tambe. Nan bisa wanta un rato, saki ta e partido cu na aña 86 a rescata e pais aki, saki ta e partido cu aña 94 a rescata e pais aki, saki ta e partido cu na aña 2017 a entrega un pais totalmente renoba atrobe. E trayectoria aki ta crea un yamada tambe na hende di tur generacion pa bisa, Ami ke bay duna mi aporte. Mi tin confiansa den esey. Señor Eman, tòg por a prevení tur esaki si lo a para ku Ryçond, Herlin i Mike de Meza ora ku e problema sta den Parlamento? Sa nos a purba. Pa ta hopi sinsero, ora ku tabatin e diferente diskushonnan, nos a hiba hopi deliberashon pa mura kon nos por yega na superá e temanan ku tabata tin, inkietudnan ku tabata tin i e resultado konsi e punto ku kada un a tuma nan desishon. Awe mi ta para aki nana pa ekspresá rèspèt pa desishonnan ku personanan a tuma. Nada di bisa di e personanan aki, nan tabata kontribushonnan supstansial importante na partido, no únikamente pa awe, pero a premirá den nan tambe potenshalnan grandi pa futuro. Te men ami lo ta e último por ta un di e poko polítikonan ku na momentonan asina no tin nada di bisa di esnan ku bo por tin divishon kuné. Mi ta kere den e tipo di polítika ei. Ora papia di polítika nobo, mi ta kere den mi karera, apesar ku kada bes un aña mas bo ta un tiki mas grandi, pero den mi karera mi a karga e pensamentu di polítika nobo. Hopi bes den mi propio partido mi ta wòrdu kritiká pa motibu ku ora mi drenta gobernashon mi no ta kita hende fi trabou, mi no ta persiguí hende. Tur esei no ta parti di polítika bieu. Ke men apliká polítika bieu nunka tabata parti di mi pensamentu. Semper renobá, traha riba renobashon di partido, formashon di nos hendenan, invertí den ideanan, hasi Aruba un pais green, hasi Aruba un pais sostenibel, ta temanan ku ami a karga komo lider di e partido, komo lider di e gobièrnu di Aruba i ta temanan di renobashon ku mi ta kere den. Ke men pone renobashon komo punto sentral pa Aruba, pa bo partido, pa e forma kon nos ta mira mundu, ta parti inherente tambe di e liderazgo di e partido aki. Señor Eman, maske ku señor Sibeng a saki su mes den voto, tòg ta sinti ku tabata un eror òf algu na su lugá di tòg a lag'é partisipá den elekshon último? No, mi ta kere ku e ta hopi importante ku na promé lugá mi ta kere kolega Sibeng a mes a bis'é ora ku ta bisa si partido no a tuma na serio e tema di e kaso ku kolega Sibeng me a bisa si partido no a tuma na serio nan no a pone na number 29. Ke men e ta kere partido a mustra ku nos a tuma e tema aki hopi na serio i señor Sibeng a sak su mes. Disculpa, señor Iván, señor Ryson solamente tabata ke un dispensa, no a pidi hopi. Todo loke a pasa ku nos no sincronisa como team di tema di Briesen, Eddie Briesen, esei tabata e tema. Nan no sincronisa, cual ta normal. Pero el a pidi simplemente un dispensa, esei como lider no logra un dispensa, solo pidi di Mike de Meza. Ah, pero mi ta kere despues ku bo mira tur e otro declaracionnan ku a sigui despues ku e tema di pensamentonan ta tin mas tema. Te men e por a sona asina inicialmente, pero bo ta mira toch ku ta tin mas temanan. Pero e temanan aki lo surgi den un partido, den un organisacion, den un famia. Nos tur mester haci esfuerso semper pa tene cosnan hunto. Importante den esaki ta pa bo tin un causa comun pa cual bo por uni hendenan tras di un pensamento. Y esey mi ta keda bisa, avp tin esey firmemente den su conviccion, den e speransa cu e pueblo aki tin den avp, ke men den tur e turbulencia aki y ultimo pa para kinan pa bisa cu e no ta un turbulencia ora bo perde dos miembro di parlamento asina crucial di bo partido. Ke men mi ta ultimo pa minimalisa esey, pero ke mesun rosea mi ta bisa si cu mi ta sinti cu den nos comunidad seca activistanan di e partido, seca miembronan di e partido tin awo manera un yamada cu ta worde recibi pa bisa wanta un rato esaki ta e partido cu mester bay rescata nos pais y si tin calkier momento cu e partido mester di nos ta awo. Esey ta e forsa cu mi ta sinti den e pueblo na e momento aki. Ke men pa esnan cu kier haci manera cu nan ta celebra como e oponentenan politico kere cu esaki ta un momento di di Esey ta loke mi ta bisa señor Watts. E pueblo ta respondiendo. E pueblo ta respondiendo. Y esey mi ta sinti tu caminda, amigo. Mi ta sintiele. E pueblo na e momentonan aki tin manera un yamada ta saliendo pa nan pa bisa bo sa cuanto rato e partido aki ta nos ultimo recurso pa scapa e pais aki, que nos mester di e partido aki y mi ta sinti cu e forsanan ta biniendo hunto pa sostene e partido pa e por sali mas fuerte padilanti y semper cu aprecio y respet pa tur cu a forma parti di nos organisacion cu awe ta escoge un otro carera. Tin hende ta puntra nan mes kiko ta kiko tin ku kuantu kuantu tempu mas tin ku pasa prome ku kisas step aside i tu laga un generashon nobo tuma over e e partido. Tin diskushon di old boys, new boys. Hopi hende ta puntra esei tambe den di parti di e partido kisas e ta algu mas sano pa e partido. Si, nos nos tabata den e proseso ei Marco, preparando hendenan ku nos a mira ku tin e potenshal pa bai karga e partido. No sa si ta falta di pasenshi of of e momento tog a sinti cu por ta tin otro metanan cu ta importante pa nan den e coyuntura politico. Mi no por huzga esey di otro persona, pero e partido aki su compromiso tabata den e direccion ey y e direccion ey lo continua logicamente. Logicamente no di esunnan cu nos a pensa, pero lo tin otronan. Pasobra e yamada ta sali pa henter e pais aki pa uni na e momento aki pa duna e partido e forsa pa sali padilanti. I den esei tambe ta na partido pa disidí un sierto momento ki ora nos nos ami semper ta kla, ki ora e partido ta kla tambe pasobra ku e mesun roseo ku bo ta tende di e renobashon mi ta tende tambe hopi hende ta puntra ken por liderá e pais aki na e momento aki ku Aruba tin e crisis aki. Ken por bai Hulanda na e momento aki pa negosha ku Hulanda pa mira si nos por wordo libra di un landenpakket ku ta tog un estorbo pa e desaroyo di e pais aki. Pero mi ta tende diferente bos den e pais aki, diferente hende ku kier diferente kos i e tarea importante di nos ta purba sinkronisa e sentimientonan di esnan ku ta bisa lokual Marco a puntra i otronan ku ta bisa pero ami ke stabilidat. Mi kier si tin hende cu por carga un vision na e momento aki cu e experiencia y conocimento pa hiba Aruba for di e calamidad cu nos ta bibando na e momentonan aki. Ke men un responsabilidad hopi grandi pa nos. Danki. Palabra señor Mike Eman aki conversando cu nos un rato pasado tambe Herlin Cruz cu a declara su mes independiente aki na Parlamento. Carta cu oro circula y cu sigur a hala atencion. Practicamente full e programa di Enfoke Patrick Speed dedica na e declaracion aki di señor Eman como tambe señora Cruz relaciona cu locual ta e futuro tambe di Partido Berde, Partido avp. Danki Marco pa e pase bek akinan pa studio pasobra wanneer bo mes ta bisa bo hòrta tur nos minuutnan nos tin hopi mas informe nos tin nos kolega y socio Mark Benson Benz Dens para na Miami kla pa kuminsá nos tin koleganan for di Lotto pero Lotto pero promé ku nos bai pa Lotto pero Marco bo ta kla bo tin algun kos mas pa nos Marco? Bo ta kla? Si? Bo ta ku vakansi no? E ta kla, oké. Oké, ta kla. Nos a topa, Marco. Bai suave, suave, komo zwembroek. Dal bo kòrki, bula den pool. Mane e hende grandi nan ta bisa ku bo badbroek. Paso Marco sali i nos ke gradisié públikamente el a sali, el a sali di su vakansi. Di unda bo ta? Kaya Tibushi? Unda bo ta? Kaya Tibushi? Aha, asina mes, te na nort, ma ma verhuis pa pa un weekendje un poko mas. Nan a señalá bo komo Bad Broek. Ma ma wak den i WhatsApp sali na kareda, ma hera bin ku zwembroekje den. No por keda nechi. Ok, Ma bon. bai ke pushi nan tambe? Disfrutá, disfrutá Marco. Saludo, Saludo, Pushi nan keda, pushi nan keda pa. Pa bisiña. Pa cuida e bario. Pa e bisiña, si, pa e bisiña. Danki pa bo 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 sosten incondicional. Tende aki! Scucha aki! Ta aki bo ta scucha tur cos prome. Awor ke e cobrador di loto ta bay cobra su loto. Wara, wara, e otro, e otro. Check e loto pa mi. Esaki ta e ticket ganador. Wak aki. E ticket ganador di loto! Awor mi ta mustra bo, ruman. Awor si bo ke sa ta ken, bo tin cu para kinan den enfoke. Bo tin ku wak aki, wak e nos tine kaba te ei. Esei ta su ticket. Ta tres loto la kumpra pareu. Wak e koló di su dede. Loto Ya bo loko. kusa pensa. E dede no ta di nos, ke men. Ta un otro hende gané. Ticket ganadó di Loto sinku! Den enfoke bo ta mir'é i aki rato bo ta mira ta ken e ta. Ya nos koleganan tin nan kaba, pero promé ke esei. Ey, e ta tra, e ta un guerero. E ta un hende muhé si, no? E ta un guerero. Un trahadó duro. E ta traha den transporte públiko. Hasta ki rato bo ta bai haya sa. Mi ta daba su inisial. I B. I di India. B di Bravo. B di Bravo. I e ta traha den transporte públiko. Tur dia ta lanta mardugá pa e traha. Kore buska hende ke koni. Awor e por sigui traha pero ku chill, trankilidat, E ta suave. bai djis aki rato ku su yunan, su tres yunan i su úniko nieta. E ta bai kobra su kos dosor e ta para einan mane bolo preto na bra. I no nos tambe ta ei. Nos ta ei tambe. Pero prome ke esei, nos ke señalá un kos ke sosodé un rato pasá. Señor kita mep mep. Esaki, esaki ta hendenan ku ta hinka nan kurpa den problema sin mester. Ora mañana kita boso for trabou Ora no nan kita yora. bo for trabou, Mañan bo no mester yora pasobra amo a kustumá den parlamento ora bo ta traha na Staten i esei ta konta fe Mary Singh bin abou tur e hendenan traha hopi aña sa señor Pio Sommer Lisho hendenan ku traha hopi aña 30 aña e señor Semeler Jossy Semeler hende ku traha hopi dékada e sekreto ta Ku bo mester por traha ku tur politiko, ku avp, ku mep, ku por, ku Raiz, ku e tempu ya ppa, adn, pda, ola, tempu ku Glenbert no tin mag di drenta mep, tur! Bo tin ku traha ku tur. Bo no mag tin opinion politiko ora bo ta traha den parlamento. So parlamento ta un organo neutral. P'esei komo trahadó di parlamento si ta pa mi bo no mag pone steker me. Pasobra bo mester traha keda neutral ku tur partido pasobra abo ta traha ku tur. Laga nan bringa ku otro, abo ta trahadó, abo Esaki no. ta traha abou na porta, no? Pero esaki ta un security guard di Di sea. cuerpo especial Arubano. Bo mester suerte ku Ronnie Paskel un tema, pasobra si no bo ta masha ora uit. Pero Ronnie Geerman, mira ki bo trahadó ta hasi aki, mira aki, mira aki, mira un chercha aki. Cherchamento. Cherchamento ku Mike Eman ta papia, anto e ta e ta e ta den camera, e ta mek pa e camera. Pa e por mustra ku Mike ta yora. Dos tin, tin un mas. Tin un mas. Anto pa mustra ku e ta yorando. Bo ta kere bo ta hay un bevordering ke koki? Awor mi sa. Seka Evelyn? Mi sa si Rocco Chong ta aproba esaki, pero esaki ta un ambtenaar ku tin ku kuida tur parlamentario, un ambtenaar ku tin ku kuida tur parlamentario den Staten, ta chercha Mike i manda su salida. Pa Esco pa ta yora, ta ta yora. yora, ta yora. Oh, mi ke men bo por ta mep y si ta ok tambe pa bo ta mep. Bo mag. Bo mag ta mep, bo Pero ta pleno bo- derecho. Pero den e trabou ku bo tin komo sea trahando na Staten, bo no mag duna opinion politico y den. Y si tur kos ta bon Ronnie Geerman mester a bisa bo ku bo no mag hasi esei. Pero nos lo duna Ronnie Geerman dos bia binticuater ora pa mira kiko ta pasa. So si nada un pasa yori Ronnie Geerman dame ta hunto kuné. Paso aki ta caminda cu como hoofd van dienst mester tuma un posicion y roca chong dame. Paso si loke bo hari awe chong y bo permiti hacié, mañan ora e ko bolter cu bin un otro asignatura nan ta bay hacié cu bo, entonces bo ta haña leuk. Pero un ambtenaar trahando na Staten tin cu respeta tur miembro di Parlamento y den paso tur miembro di Parlamento ta forma Parlamento di Aruba y nos sa ki posicion señor Vrolijk lo tuma presidente di Parlamento so normalmente griffier tambe señor Hek ta basta streng ke trahadornan poco tempo nan a core trae lisho paso segun nan lisho no cu nan mas. Despues nan a ta trek in e seis siman ku nan kier a dun'é schorsing. Awel, ban wak ki señor Herman Heck ta hasi ho i señor Vrolijk, president di parlamento. Esaki ta publicamente, ta ora loke a pasa i ta riba video. Ke me e miembro di seguridat aki, aparentemente ta mep raha, pero e por trata den Staten ori. Bo a sigur manda bo bali plas, paso e ta un persona ku bo no por konfi'é. Ta cosa cu ta pasa, pero en todo caso. Mientras tanto, ley di inmigracion ta cambiando na Merca. Nos amigo Mark Benson Dancer bay Merca, anto e me a zorg pa su visa ta keda cla, pero el a core cu tur otro hende, core cu nan un tiki for di Merca. Mark Benson conta nos, ta kiba bay haci ruman paso diripiente filanan largo di hopi venezolano, ecuatoriano, colombiano, diferente, hopi di nan latino, pero otro nacionalidad tambe, Ta bandonando estado di Florida despues cu gobernador di Florida cu ta tin un maneho hopi habri specialmente pa venezolanonan awendia e tempo ya ora bo bay Miami ta mane Cuba awoki ora bo bay Doral na Miami ta mane ta Caracas bo yega Maracaibo y awoki tin un cambio tin un cambio y Mark Benson ta konta nos mas i nan for di Miami, Florida. Bo ta ei ruman, papia ku nos! Danki Patrick i Speed p'e pase aki na nan na Miami. En berdad e fin di siman aki tabata tin un kaos riba trafiko i tambe den komunidat. Un preokupashon grandi pa ku un lei nobo ku lo bai wòrdu introdusí ku tur probabilidat otro luna. Ta trata aki di un ley di e gobernador di Florida, pues e no lo conta solamente pa Miami pero den full estado di Florida, esta señor Ron DeSantis. Trata aki di un ley di inmigracion nobo. E partinan mas importante di esaki ta cu lo tin multanan hopi mas halto pa hendenan cu ta emplea hende ilegal, pero tambe lo tin multa pa hendenan cu ta hasta transporta personanan ilegal den nan auto. Durante e fin di siman aki por a nota un gran kantidat di persona riba kaya, riba kaminda, na kaminda pa otro estadonan, mirando ku nan no ta sinti nan mes safe mas ku e lei aki ora ku e wòrdu introdusí. Un otro área ku tin hopi preokupashon, no solamente di e migrantenan, pero tambe di e personanan ku ta empleá hendenan, spesialmente den áreanan di por ehèmpel konstrukshon, ta e eskases di empleado. Ya caba tin un escasez di empleado pa traha den diferente area akidanan na Florida, especialmente akidanan na Miami, area aki cu nos ta aki downtown, tin un boom den loke ta trata construccion y ya caba den e fin di siman aki e empleadonan por a nota cu ta tin menos colega presente. A kombersá tambe ku diferente persona ku ta empleá personanan di konstrukshon i nan a sinti un diferensia kaba. Si nos mira nos tras mes tin un konstrukshon andando di un tower nobo i aki tambe konsiderablemente tin ménos trahadó mirando ku nan no ta sinti nan mes safe i ta disidí di bandoná estado di Florida. Florida, naturalmente su expertonan den loke ta trata inmigracion ta mira cu probablemente lo bay bin algun casonan den corte pa asina aki purba di frena y of cambia e ley nobo aki di Ron DeSantis. E ley nobo aki a wordo registra bao di e nomber Senate Bill diesshete diesocho y el a wordo crea segun e gobernador DeSantis pa por combati e crisis cu presidente Biden a crea na e fronteranan di Merca. Trata di un lei di 43 página. Algun di e artíkulonan den e lei ta indiká ku kualkier persona, kualkier kompania ku tin mas ku 25 empleado mester usa e sistema E-Verify ku ta un sistema online ku lo chèk e estado legal di e empleado. Si akaso e kompania no kumpli ku e sistema di E-Verify, nan ta haña un but di mil dòler pa dia pa empleado. Tambe e lei aki ta rekerí pa hospitalnan kolektá i raportá informashon di salubridat públiko di personanan ku no ta indokumentá i ku ta akudí na e instansianan aki pa ayudo. Segun e Departamento di Imigracion akinanan na Florida, ta estima cu tin mas o menos 800,000 persona indocumenta cu ta biba na Florida. Hopi di nan ta traha den sectornan di agricultura, construccion of tambe den ayudo di cas. E ley aki tambe ta duna e estado 12 miyon dollar pa asina transferi migrantenan pa otro ciudadnan den e pais. Otro aspekto ku tambe ta halando hopi atenshon aki na Merka i no ta spesífikamente den e área aki di Miami, Florida, ta e área na frontera banda di México. Ta asina ku tur e leinan ku tin di aber ku Covid a stòp di wòrdu implementá i esaki ta hasi ku aworakí mas hende por bai drenta Merka ilegalmente. Durante e leinan di Covid, e leinan di emergensia, Tabata tin e asino Título 42. Esaki ta hasi ku Merka por a nenga personanan asta ku ta pidiendo pa asilo polítiko pa drenta debí na motibonan médiko. Mirando ku resientemente tur e leinan di emergensia a kaba òf stòp di wòrdu implementá, ta hasi ku nan mester laga e personanan aki drenta Merka pa asina ki pidi asilo. Durante e fin di siman aki por a nota un gran kantidat di hende adishonalmente a bini na fronteranan pa asina purba nan suerte pa por biba e American Dream. Aki for di Miami, ami ta Mark Benson Dance, reportando pa binticuatroora dot com. Patrick Speed, adelante. Danki be pase bek for di Miami, Florida, for di oficina di 24 ora for di Merca. Bo por spera mas di coberturanan aki cu hopi regularidad di tur locual cu ta acontece riba e suela Mericano. Nos si tin permiso by the way, nos spanta, no? Mientras tanto, nos ta pendiente, nos ta pendiente. Nan di cu nos ke señora cu ta eh, eh, cu ta haci bofon, etcetera, den camera pe sali, nos ta pone tambe pe sali, pasobra esey ta ke. Anto em, ta Annie Maduro, Annie Maduro, su Facebook page ta pata pati cos contra em, atakenan. Bo sa, bo foi sla. Sí, pero e, e, Si, si bo hacié, si un hacié contra mep, nan ta bay persegui bo. Como ambtenaar. Bo como de? Pero bo digo wou bo caya bon señora pasobra Pasobra bo ta mane, bo ta mane security sea pero bon ta bon ta. Pero e ori como trado di sea bon ta sirbi. Nan tin cu pone bo ter beschikking di minister, anto e ori bo por haci wega nan ey como Ami coordinador. conoce Jopi, mi otro amigo piscador cu ta traha nan cu tur cu respet nunca nan ta Nunca mix nan no ta trabou cu duna politiek. opinion cu niun partido pasobra nan tin cu traha cu tur. Y nan sa Ku ora bo hasi joke na aki i aki rato gobierno cambia, nan ta pasi bo veldwachter na bo bari plaza. E ora bo ta haña leuk ma. Pero e jokenan aki bo no por hasi den camara i mi ta kere ku si presidente di parlamento permiti esei Ata su i si su griffier Facebook. Herman Hek permiti ku bo ta hasi koni trahando na Staten, pasobra masha lihe Herman Hek ta yama Ronnie Geerman mi sa tin kitu, bo By por the traha way, do bek. Ronnie ta mal tambe, nos desea un pronto Pronto recuperacion, hopi ta recuperacion. malo na cas, pero nos Pero ta e tin ku spera mir'é ku tòg. bo ta mir'é i e Son wera belast esaki. met de leiding tin ku sigui pa mantené e bon nòmber di Cuerpo Especial Arubano i ora Herman Hek huntu ku voorzitter di Staten tin ku mira e weganan Ma debe aki. traha nachtdienst Anto bis'é na e Bobali Plas. señora kinan bo por traha ora pasobra den Staten bo mester traha ku tur hende, ku tur partido. Mi ta konta pa tur hende, pero ban mira. Pero su su manera sa bisa kaba su Facebook ta tur na konan. Contra e partido opositor cu ta su pleno derecho. Claro, no ta tur hende por ta avp, mesco cu no tur hende ta mep tampoco. Pero bo por vocifera asina como ambtenaar. Ke mester na Salvador tur hende di avp ta sera. Si. Ta bon. Ta officier van justitie memo ta. Pero mientras tanto tin un ganador di loto cu ya no sa ken e ta, e ta un chauffeur di autobus. E ta canando cu su Ticket ganadó den su man. Paske el a kore den tur e rutanan den Madiki nei, anto pa tur kaminda ta para kumpra un ticket, un ticket numbernan, anto poko a poko el a sera su koe, el a dal e premio. Awe e ta pará zuiver zuiver ne bolo preto na bruid seka boracho seka nos amigo Ronald van der Berg. Homber di e magnate di po chikitu pariba pa e skibe check. i pas'é riba su kuenta. E ta Iris Bishop. Mesa mama ta Bermudez, e ku su yunan, su nieto, tur ta bai awoki ta para einan pa nan kobra e kos aki, ta bai kargá kargá den su vèn. Anto Leo German ta para ku nei bandanan. Leo, no Ya, por lo pidi menos, nada por ni lo menos, kuminda pasobra e no ta bai duna bo. Ami ta ami ta yu ami ta su yu promé ku bo. Ke me ami ta kere minimal Leo un ice cream mi mester por hiba bo rato aki pasobra ku 2.2 Dal un miyon. dal un Häagen-Dazs mesun ku ami ku mi kasá dal ayer. Ayer a dal un shake sabroso na Häagen-Dazs. Bo a bisa nan benta un bakoba den shake pa mi. Nan hasié tambe. Un ko kompleto pa dal. Ko kompleto pa dal. Un bom. Mi kasá di ku mi ban m'a kibra mi dieet ban dal un tuche. Awel e ora ei e ora mi di kuné ban to no ta na Häagen-Dazs nos ta bai esun na ban di ban di na Aruac pabou ya. Ah pabou ya ke. Pabou bai di salt and pepper. Einan nos a bai nanan saboreá un dushi ku na Häagen-Dazs. Awel mi seba ke un Häagen-Dazs dal un bon ice cream un ice cream di Häagen-Dazs un bon ice cream. Dale trankil. Anto e ora ei laga nos sa ora ku bo ta Kla pa bai on pa nos skucha Iris Bishop di bay un diesocho bai kobra su 2.2 miyon. Iris Bishop di bay un diesocho a dal e premio. E ta kore den badikinan aki, e ta diferente kaminda ta pasa ku su ku su hendenan merdia skucha enfoke klabá den su bus. Ayera Pa tur hende. Ayera djasabra mi bai kumpra e e e mi bai kumpra regalo pa moederdag serka Melanie Cruz Pash. Na na komedor segun mi a mi tienda. Ta bisa mi hòmber pèt paske ayera dos señora bin sinta aki den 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 lunch kada un ku nan selular poni dilanti bo mes hende grandi nan ta nan no tin e e e earpod ku headphone. Nan a kohe telefon mand'é te aya paralisá henter e komementu mèrdia den komedó. Anto segun Patrick ku Speed ta duna notisia nan tur dos ta grita, Dale, dale kuné, duro, patié, patié! Nan di ku mi, Patrick, bo tin hendenan loko aki den. Mi, Ya, asina ta nos style i hendenan ta sigui nos i nos ta apresiá esei. Masha claro, nos por duna noticia diferente forma, pero si nos no dun'é cu e color y e forma cu nos hacié, probablemente e atencion lo por ta diferente tambe. Ke mente p'esey hende nan ta gusta e estilo unico aki. Benny, dale amo un grito paso e ta manera riba un rusty nan y nos tin cu cera noticia aki den dos or mas dies minuut caba. Prome cu nos bay nan shownan den playa tin un problema. Ami ta contento cu Den awor parlamento tin un tin cama. parkeer tin parkeer vak pa clientenan por para. Kico a pasa awor? Bo ta haya empleadonan cu no kier paga of etcetera a coge nan auto hale net pafo di e grens. Anto nan ta para tur e bandanan mal para etcetera etcetera cu consecuencia cu awor aki e ta matando negoshinan pafo net pafo di stad. Kimen un shen meter dos shen meter pafo di stad autonan para riba cera. Awor ki polis tin trabou pa haci. Pasobra hopi bo tin ku chèk e outonan ku ta mal pará. Nan ta kohe tereno di hende, para outo riba dje, awor ki hende ta sera nan na kadena. I esei ta tur, pasobra hopi tin tambe movishonnan di tirament di sushi, wak e video ku bo manda bo ultimo, e tirament di sushi den barionan di playa, bo ta graba nan. Ke men, abo tin un negoshi, bo tin un fruteria ei abanda, bo tin un fruteria ei abanda, anto e ora ei bo ta hinka bo kahanan den bo outo, Anto bo ta para e bandanan, banda kaminda bo ta un barí ku hende ta paga Ecotec pa nan bin rekohé nan sushi, anto bo ta laga e chòlder saka tur kofe den outo, pone nan i nan riba sera, nan no ta bai ku kos riba sera. Pensando ku Ecotec lo bai kuné. Ke men, esa, bo pasa i nan awor ki bo ta wak nèt patras di Pinocchio, patras di Pinocchio, pariba i Kowloon, Tin un par di adicto ta frecuenta e banda. Anto nan ta, e auto pari nan, anto nan a gewoon baha e kona. Bo ta wak, bo a tuma e video, ruman? Bo tuma e video? No, ruman, wak den bo kosi, brother. Bo ta sigur? A tuma mande pa bo, ruman. A jo, di levra ainda tampoco. Ta bayendo dje ora, pero Ya. yega ainda. Ya, bo ta zonder por mi. Ok, ban ku lei anto, mi ta mustra bo e video djis aki kon chòlònan, e hendenan ta bin ku kaha di fruteria, anto chòlò ta saka nan pone nan. Pero Leo! Ki bo a pidi kaba? Pasobra mi ta sigur ku bo a pizza nan bo tin hamber awe Mas i. tur dia bo ta biba ku hamber, ke men awe lo no ta un eksepshon. Pasobra e señora pará banda di boi tin un tiki masèn ku bo kumi i un spit pareu. Felis tardi sigur usuarionan di 24 ora y tambe radio oyentenan di Boguia Enfoke. Speed Patrick sigur cu si mi ta kere na mi smile so bo bo ta manera ami mes a gana e loto. Siman pasa djarason nos tabata kinanan y mi a bisa cu djaluna mi lo ta akinan bek. Pero no pa cobr'é, sino pa bin entrevistá. E great esaki ta Speed cu Patrick, sigur ora m'a drenta como wak e persona cu ta na e caha m'a haya kibavel. Bo sa, un emocion grandi. Dicon? So mi conoce e señora aki pa basta aña. Ta core un autobus B 118. Un señora uno, amabel, servicial, Pero en todo caso un curason sumamente grandi. Dus pa mi pa drenta wak e señora aki ta e feliz ganadora. Sigur pa mi el a yena mi cu hopi emocion. Laga mi yama dilanti sigur famia Bishop y tambe Frankel bin dilanti pa mi combersa cu e señora ganadora aki. Bon tardi, bon djaluna, bon siman. Con ta? Bon, bon, bon. Si. Mi no por expresa, echt waar. Laga nos puntra, laga nos cuminsa. E ta numbernan vast, e ta un number di loco? Bo sa, semper mi tin un adoi loto, semper. Y m'a garga mi fe. E ta un number di mi aña nacimento di mi yunan, di mi mes. Y berdad mi ta bisa bo, m'a cumpra aki, m'a cumpra tur caminda. Dos, tres, tur caminda mi ta spar e loto. Esey mi por bisa. Ki ora bo a kumpr'é? Bo ta kòrda i ki dia bo a kumpr'é? Sí, m'a kumpr'é kuator dja tardi nei, m'a kumpr'é shetor ora mi ta kaba di yena mi tanki gasolin na final di kaya mi ta kumpra loto bani mi kas. Ora ki dia bo haya sa ku bo ta e felis ganadora? E mesun dia mi ta dilanti kas, mi yu muhé a yama mi otro yu hòmber, el a bis'é, Bin wak! Bin bisa mi unda mami a cumpra. Mi yu homber ta bisa, Hopi bia mami bon ta cansa di cumpra loto. E ora mi a tende e number mi di, Ey, mi ke sa m'a gana. Y mi yega haci joke cu mi yunan cu m'a gané, pasobra tur ora mi ta heré. Anto bra e ora ey m'a bay coy mi ticket, mi di cu mi yu muhe, Mami tin e di ma tur e koki, mi di, Ay pa fe. El a cuminsa, el a cuminsa yora, ma b'a gana. Despues b'a gana, nan a cuminsa. Mi yu hòmber a bin, e di, Laga mi wak. E di, Ma bo ta felis ganador? Mi di, Mi no por a kere. Anto mi a ègt keda trankil, mi famia nan yu no sa tampoko. Anto bra ya, esei ta e kos i mi ta gradisí Lotto. Hasi e bon, e bon ta bin pa bo, ruman. Nunka give up bida. Tur problema ku tin den bida, wak e solushon. Awe ta di mi, mañan ta di kualke otro hende, pero wow, mi mi ta hopi contento. Asina mes bo a warda te cu awe djaluna, bo a fasa full un weekend, bo a haci barbecue den weekend? Chill, chill, mi a hiba mi mama come, mi yunan chill, suave. Mi ta un hende humilde, normal, pasobra e placa lo no bay nunca normal y lo mi comparti Ku esunnan ku sa ken mi ta, sigur. I hasi bon uso di dje, sigur sigur. Kiko ta lokual ku ta e promé kos ku bo lo regalá bo mes? Bo sa, lo mi regalá mi mes, mi ta kere un biahe ku mi famia kompleto. Lo mi set up mi yunan for life, manera nan ta Ivo ta bisa tur dia for life. Mi ta skucha Speed Ivo, esei ta mi busje kom zo ku e alegria, bo sa. Anto for life pa mi yunan i. Pa mi mes, mi ta un hende humilde. Lo mi biaha, lo mi sigui traha tambe, pero no manera ku mi ta subi mi bus traha duru. Bo a komprendé esei? Usuarionan di binticuatro ora manera bo mes scucha. By the way, ami ta un di su pasaheronan, no? Cu ta bay den autobus. Berdad, Dus mi conoce e señor aki pa hopi tempo. Pero mi nos kay e reaccion di Lotto mes. Pasa bo Amanda, bin, bin ke check Amanda, bin. Tumé, tumé. Pasa kinan, pasa kinan, pasa kinan. Kudou, kudou lei ku atraká bo. Amanda, laga nos hay e promé reakshon di bosnan di Lotto, bo promé reakshon. Nos ta sumamente contento di por entrega e check aki na nan y contento cu tin un feliz ganador di e e record jackpot di Lotto cinco di dos punto dos miyon. Nice. Dus usuario di binticuatro ora esaki di famia bo bo wak na nan cara contento, emocional. Sigur cu si un vakantie ta na su lugar el a laga sa tambe. Ta bay sigui core autobus, dus e no ta bay descansa. Esey ke men cu Speed y Patrick, ami no sa di bo, pero ami ta bay come. Dus no warda mi na oficina, paso nos ta bay come un rato asina aki. Aha, bisa nos na Dus unda. Speed cu Patrick, masha masha danki. Sigur usuario di binticuatro ora y enfoke. Nos ta promé den noticia. Awor nos ta bay kore tras di e bus, pasobra nos tambe ke bay kome kaminda ku nos ta bay treat bo. Nos ta bay kore tras di e bay un diesocho. Mane bolo preto na bruid. Pabien señora, tur kos bon, hopi éxito. Gosa hopi. Pabien, bo meresé Iris, bo meresé e premio aki, sigur sigur, pasobra bo ta un hende ku ta traha hopi duru i bo ta tur dia bo ta skucha hendenan nan problema den bus, Bus. tur kos i bo ta kla pa yuda nan. So bo Iris, kurason ta grandi Iris. Iris, despues di mañan no wòri ku niun hende bròder. Kere mi, unda ku bo pone plaka ei, e banko ei ta bai dabo un credit card kolor preto, anto bo ta subi, Sky is the limit. bo ta subi un bus, subi un avion i bo ta bai Unda ku bo ke, ruman? Mi por dabo yen idea, pero bo despues bai unda ku bo ke disfruta bida pasobra ta un so tin. Ke men i nos ta hopi kontento manera Leo bisa nos tambe kier komparti. Semper tur hende ku gana merese gana. Tur hende ku kumpra loto merese gana loto pasobra bo ta kumpr'é pa bo gan'é. Ah pasobra e tin plaka kaba, wèl no tuma mi plaka laga mi kumpr'é. Tur hende ku kumpr'é por gan'é, pero e bèrdat ta ku Hopi bia nos deseo semper ta pa un hende manera asina ki gané. Un hende ku, bo sa, un hende ku ta traha duro, un hende ku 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 ta ku ta un manera Pita yam'é un guerera, señora ku ta lucha pa su famia, pa su yunan, pa su trabou. Anto bo ta komende e ora e por tene mas trankil. Su plan ta pa sigui traha, sigui di ta manera ke ta, pero zòrg pa su yunan, pasobra na final di esei nos ta hasi tambe den bida. Traha duro. Pa ora nos a tei mas, nos yu por ta trankil. E señora tambe tin e plan ei, nos ke dese'é tur klase di éksito den bida. I tin un biaha hende bisa, ah, pero boso mester eksponé nan, pasobra hopi hende ta bai sigui nan, hende fia plaka, mira aki, kore ku nan! Fia plaka, ta banko por tanto, bisa nan bai Aruba Bank, CMB, RBC, Bank di Caribe, nan ta fia plaka, no si ke bon. Pero Pabien y nos y nos ke gradisi tambe Fundacion Lotto pa Deporte ku ta cambia bida di e hungadornan. Esaki ta un bon clasico ehempel di con nan ta cambia bida di un persona ku ta cumprador di loto y awoki e ta e por biba Un tiki mas trankil, sin tanto stress. Bo ta como Bo por paga bo recibo coriente cu awa sin Adelantá. keha, sin keha. Mi no tin wara e ultimo dia pag'é. Bo por pag'é fri. Ora bo hañ'é bo ta mand'é caba. Ya ta tum'é, tum'é, pag'é. Pero shona, manera bo a bisa bo ora ei, e sushamento di playa, aparte di cu e preocupacion cu tin pasobra hendenan awor ki mester cera nan tereno pasobra e tin hendenan Ken cu cu ta ta no subi ke tereno? paga, nan ta subi bo tereno para auto, etcetera, gewoon sin miedo. Pero akinan mes bo ta wak con E hendenan ta maniobrá pa saka un outo for di un tereno privá. Bo ta wak miéntras ku esun ku e outo preto aki, mester bai pidi nan pa nan kohe su number pa mi. Nan por ta riba e kámara nan por kohe su number, riba esaki mi por zoom e bon. Pero bo ta wak kon e ta pari nan, anto e chòler ta yega, anto wak kon e ta yuda pa baha e kahanan di fruteria, di un fruteria, kahanan di fruta. Oké, ta dun'é un señal, e chòler ta bai hasi su trabou. E gai men ta baha, e shofèr men ta baha. E ta esun ta bai habri e porta. Anto wak con e otro chofer patras ta maniobrá pasobra ta den parke lot privá di hende, anto e ta maniobrá p'e sali, anto mientras ke chòr ta baha tur e kahanan bashí pone howon banda di e barí di Ecotec. Awo Ecotec no ta bai koe, wak con e ta benta na un holo banda no. Bo ta compra un deke ku mi ke men brother, asina bo ta shusha playa. Anto e chòrnan aki tin biaha tin un nos kaya sushá. E asunto e chofer ta maniobrá p'e sali i e chòr ta benta kaha i karton. Bo pasa nan awe, e koe ke pasa djaweps. Bo pasa nan awe, ainda e kaha nan ta menta ei bou. Dikon? Pasobra abo ta da ke chòl bah'é, ke ba libra, abo ta kla. Abo ta kla, bo mester nada mas. I un ta prome biaha ke ta baha e kaha nan, pasobra bo ta wak banda dje barí tin mas kaha di fruta tambe. Pero mi ta bai kohe e number dje outo pa mi pon'é pa pueblo wak e. Mi ta bai chèk. Ora pasa un chèns rumannan, manda mi number di e outo aki. Manda mi su number. Boso zoom e bon zuiver pa mi, anto manda mi number dje outo pretu aki. Pa mi haya pone. Ma ku e chòlò nan ta hon baha kaha i ba sali bai. Awor ki ba gana awor? Ba susha Aruba. E chòlò por ta haya sinku eldo, koe e kaha nan bende bou i aba sali bai laga bo kaha i frutanan bentá atras bashí. Asina ki bo bo ta stima bo pais, ruman. Lo bo hasi un kos asina bo no ta stima bo pais. Shownan a bira dos or mas 21 minuut. Ta hopi lat tué ta yama tué ta spantá kiko ti pasa awor ken ta bai ken ta keda kiko ta kiko ken ta bou ken dikon boso bai na PG mira aki mi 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 84 app pa kontestá pero danki pa e sintonia boso no spanta nos stay solid. Duro. Y nos tin cu zorg tur dia pa nos tei, pa nos por informa bo. Nos ke yama bo danki pa bo sintonia. Mi casá y mi yu muher ta zundra mi ora mi haci coy macaco, pero awe. Nos a tin 1500 hende mirando nos y un rato mi mira. Esei ta riba Facebook so, no? Facebook. Telaruba bai coge un competencia cu nos, nan a yega 29. Basta hopi, pero 29 nan a yega, nos tin 1500. Ma wak cu John Watson bai live mee, pasobra el a ripara, e no bai wanta presion, bo informador tampoco, dus Telaruba ta e unico a durf di competi cu nos. Despues ora Mike manda cuminsa papia, John Watson bai live, pero tambe yega djesun hende. Pero danki pa bo sintonia. Mi ta bisa esei paso mi ke pa bo sa y nos tambe ta realisa cu tur merdia bo tin varios opcion unda pa sigui bo noticianan di cerca. Y cu bo ta scoge pa sigui aki, nos no ke pa e bay mane Mane nada un pasa sin mas. Nos ta yama bo danki. I nos ke pa bo sa di kurason, no solamente Speed Komiso, pasobra aki ta e karnan ku ta hasi fastioso den aire, pero henter ekipo di komo 30 hende ku tin tras, esun ku bo ta wak, esun ku bo no ta mira, esun ku ta den redakshon ta skibiendo. Mes ku nos ta bezig kinan, yen hende ta bezig. Yen otro hende ta bezig. I nos ke yama bo den nomber di nan tur. Bisa bo danki ku bo ta skohe tur dia, pero no solamente bo ta subi bintikuater ora, pero bo ta klabá na enfoke tambe. Nos ta yama bo danki. I nos ke bisa bo, sin bisa bo muchu, nos ke bisa bo ku tin plannan konkreto einan om de hoek, pa loke bo ta mira mèrdia aki, bo ta bira mira hopi mas. Durante dia. Durante dia. Ke men keda bo pendiente p'esei. I nos tin konta bo mas durante e dianan ku ta pasá. Nos por bisa muchu, pasobra ora nos kuminsá papia nan ta spanta. Mira aki, mira aki tur hende ta spanta. Djariba te abou, te na hustisia. Pero en todo kaso. Esei te. Pero shownan, prepará bo pasobra si bo ta un amante di bolas krioyas, dos, tres i kuater di yüni. Natalie ta gusta bolas krioyas. Dos, tres i kuater di yüni, Balls and Dolls na Papaya Ranch, bolas krioyas kategoria di damas, kabayero i huvenil. Inskripshon sinkuenta florin pa tim. Huvenil ta gratis. Kontakt awe, kontakt awe pasobra ta bai tin wega di bolas krioyas. Kumsa inskribí si bo ta den bolas krioyas awo, awo, awo. Sinkuenta florin pa tim. E huvenil, tim huvenil ta gratis. Kontakt shete kuarenta. Diesinku bintisinku, shete kuarenta, diesinku bintisinku, fechanan dos i tres i kuater di yüni, ta bai tin weka di bolas krioyas na Papaya Ranch. Juan bo, e tempu ya ta esei ta otro lugá no, di bolas krioyas. Claro. Kon por laga? Anto promé ku nos bai bo mesa esaki. Pa Iris. Iris ei ta pa bo dushi. Awe ta pa Tante Iris. Awe tur hende ta yama bo Tante Iris. Amo, tur ta bisa ka bo Tur hende ta yama bo Tanchi. Amo. Ey, bo koleganan di autobus ta pasa bisa bo, Amiga! Bo tin un full, bo tin un full tank pa mi? Amo, yuda mi. Yuda mi ku un full tank aki, amo. Pero bo mesa, bo merese. Iris, bo merese. Pabien un bia mas. I nos ta topa mañan ku Dios su poder. Kòrda bon, e weekend aki, e siman aki ta kòrtico. Ta kaba djaronson. Djaweps tin Hemelvaartsdag. I Esas djabier. ta Asunción o Ascensión, un di nan dos e ta. Pero lagun hende ku ku ta pilar di misa bisa mi. No, nos a bai chèk esun na papiamentu. Pasobra tin un na spañó i tin na No, papiamentu. pasobra tin Ascensión i Asunción. Tur dos tin, pero na papiamentu tin Asunción. Oké, ke mene ora i. Ma bai bringa ku No, no, wara, wara. Gregory Wa, wa. Goedgedrag. Ascensión ta un ko i Asunción ta un otro kos. Wel, laga mi bisa bo kiko Gregory Goedgedrag Oké. ku ta doctorandus. Pero bo tin, bo tin, bo tene ki. Maar ruman, E e ta- gai, e gai ta Universidad di Aruba la kaba. Mi sa, pero bo E ta skibi bo ta Jairo Maduro DRS. ato tambe. E di ku mi dia di Ascension Aha, ta ki ta tempo? dia ku Señor Jesucristo a subi na shelo, 26 di mei 2023. As, esei ta Ascension. Asunción Esun obo? ta di la Virgen Maria su curpa a ser tumá na shelo dje sinku di augustus 2023. No, pero ora bini 26 di mei, ruman. Ma mi sa, mi sa la Ta esei. dia, ta dia 18 ta dia di esun promé ku e mei, as, Ascensión. Ascensión ta dia ku Señor Jesucristo a subi na shelo. I Asunción ta la Virgen Maria su curpa a ser tumá na shelo. E ta bisa un fecha tampoco bera. Si bisa 26 di mei ta klop. E mester ta dieseis lo ta? No, dieskuater tabata moederdag ayera, awe diesinku, diesocho di mei. Mi sa si la bruha den e e mei. Ta puntrando Pastor Jairo Maduro. Pero pun, Pastor Jairo Maduro studia teologia, e lo bo splika nos. Mi sa si ku ta un ko. Nan ta diferensia di otro. Si, Ascension ku Asunción. Asunción no ta mes kos. Kada un tin su selebrashon. Esei mi ta kohe, pero e kompai aki no ta kontestá mi tampoko ainda. Por ta ta den bezig ku misa. Beibel. E ta den misa por Derando ta. of bezig ku un defuntu. I ta Anto ota nos ora, wak si a ota ora entero. por ta ta ora di kome no, a kome drumi. E nos wak, ta warda, por ta, e bai wak bo. Pero nos por ta un hende ku sa por bisa nos. E wak aki. Aha. Nos wak aki. Nos ta pendiente di Jairo Maduro. E ta bisa type? No, no. No, Mañana nos contaba diferente entre ascensión y asunción. Ta den website ta toch. Bo ta liber tambe, ke men. Sí, bo ta liber tambe. Bueno, brato. Check, check, check WhatsApp, check WhatsApp. Ata, ata otro aki. Aki nan ta sali un dje banda. Pero bisame anto mi, mi paso, abo ta, abo ta empezado. Ascensión. Y, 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 ta ascensión. Segun Mimi, ascensión. Jesús ta ascende. Hesus ta sende. Ta ascendé. Awel e ta sende, ascendé, ah, ascendé, ascendé. Ascendé, papi. Ah, ta ascendé, si, Hesus ta ascendé. Ok, awel e ora kami wak aki, Jairo Maduro, paso shona, e kona aki bo mes sa, bo tin ku wak nan bon, so, pa nos un bruha bosnan, paso nos tin ku informá bo korektamente. Yo voy a riba, riba voice, riba speakerphone. Dal un call? Si, nos puntr'é di biaha. Nos puntr'é anto. Puntr'é di biaha no, shon pastor mi ke men, ken sa mihó ku mi. Amigo di klas tempo ya di juffrouw Dionisia den tweede klas. Pastor Jairo Maduro. Bon tardi. Bon tardi. Pascal ke papia ku pastor un rato, e tin un bai konfesá, un rato. No, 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 no ta konfesá. Den aire. Mi por konfesá den, Ponela, ponela, ponela. Mi por konfesá den aire, pastor, pero mi tin un pregunta, shon pastor. Nos ta den un diskushon aki. Nos ta den un diskushon riba e palabra Asension of Asunción? Kiko ta bay pasa djaweps awo y si pastor por splica ki ta diferencia? Ami ta usa asenshon i òf mi ta usa subimentu di Señor na shelu. I kiko ta e diferencia entre asension i asunción? Asension, asunción ta un palabra na spañol. Asenshon nos ta usa mas tanto ku ami santo. Na papiamento. I esei ta djaweps awo. Esei ta djaweps awo. Asension. Asension, semper mi ta bisa asension, si. Anto ki ora e misa ta, pasobra Patrick a bai. Patrick a bai misa, moe por imahinta. Jesús, mardugá No, pero net, Jesús, sí, net charanzó. Moe por imahinta mardugá? E ta probechá ora un dia libre pa su mañana pa kore un paranda, ke me, e ta bai, por un, ey, no dun'é Santa Hostia, dun'é un glas di biña. Bo ta laga e pastor su drama aki den aire aki, ruman. Ey, den aire no sta? Claro, pastor, den aire no sta aki, hombre. No, ma como, como bos por yama mi sinta den baño ta kisey? Jesús! Ta cos, no? Yo ke ta? Ey, pastor, danki pa bo tempo, bai poco poco den baño. Tero! E palabra corecto ta Asension, manera ku Mimi tambe a bisa nos mas trempan, tin un Asension, subimentu di Señor na Asunción shelu. ta na spañó, e papiamentu por bisa asension. Mi ta bisa p'esei, so poko di un diskushon ku tin pasobra Buvo, e departamento di prensa di gobièrnu, manda un komunikado di kuerpo di duana ta será djaweps ku djabièrna, so tin un ATV dak tambe, i Buvo ta papia un ratu di asension, un ratu di asunción, den mes un relato. Anto esei a bira un diskushon ki den nos a puntra señor Goedgedrag, el a bisa nos Ascension, e otro Asunción, anyway, awor nos a papia ku Mimi, ku Pastor Jairo Maduro mi ta bisa e ta a, ke men djaweps awor ta dia di Ascension. Bo skucha un hende bisa Asunción, bisa no, asina no ruman, bo a skucha Pastor splika ke ta Ascension. A bira dos or mas 31 rumannan, danki pa bo sintonia. Bai poko poko, nos ta ei mañan merdia, mañan merdia nos ta ei na e mesun ora i na e mesun emisora, foral e ultimo ei. Te mañan.